ฮัชชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเราสวอคเคล่าของปาปิก้าทุกๆคนนะคะ อันนี้ปาปิก้าเข้ามาหน้าไหนเนี่ยแป๊บนึงนะไหนมีใครมาบ้างปาปิก้ามาช้ามากโบรหนึ่งทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนเอมตี้นะคะคนนอมบอดี้น้องนิวสตอร์มน้องนิวนะคะแล้วก็แล้วก็น้องปะทูนะคะ ก็คุณโฮปนะคะคุณปื้มนะคะใช่มือเราพร้อมมาม่าทุกคนเห็นทุกคนต้องหิวแน่นอนนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาดูคลิปที่ปาปิก้าชอบดูระหว่างกินข้าวไปด้วยไม่มีอะไรแค่นั่งกินข้าวก็นั่งคุยกันแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยเพราะว่าปาปิก้าใส่ชีสไว้น่าจะละลายแล้วล่ะละลายเนี่ยน่ากินจุ่ม โอเคเดี๋ยวยังถึงเวลาก็ขอเปิดคลิปก่อนก็นี่ทุกคนเป็นไงบ้างเอ่ยนะต้มมาม่าหรอใช่เพราะว่าไม่มีเงินยังไม่มานะคะก็เลยจะเป็นมาม่าไปก่อนนะคะก็สวัสดีเหล่าสาวกแค่ทางปาปิก้าทุกคนนะคะต้อนรับกลับสู่บัตทีกันนะคะทุกคนฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างกินข้าวกันแล้วเนาะปาปิก้าอย่างปาปิก้าชอบกินข้าวตอน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มไปเลยก็มีนะคะก็ส่วนใหญ่ปาปิก้าจะชอบดูคลิปปาปิก้าก็จะหาคนดูด้วยระหว่างกินข้าวด้วยนะคะแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะเรามาดูซิปาปิก้าชอบกันดีกว่าใครชอบดูใครชอบดูคนทำอาหารบ้างเพราะว่าปาปิก้ามีของที่ปาปิก้าชอบอยู่ไม่ใครอยากดูคนแล่ปลาไหมก็ว่ามันไม่เป็นตอนดึกทุกวันยุ่งชอบดู How to Basic ไม่เอาโอ้ How to Basic น่าเกลียด Hell Kitchen เหรอ Hell Kitchen ได้นะ Hell Kitchen ดู Kitchen Nightmare ไหมปกติปาปิก้าชอบดูคลิปกินข้าวแล้วก็จะชอบพาเพื่อนมาดูด้วยแต่ว่าแบบเพื่อนมันไม่ค่อยมีคนดูอะไรแนวเดียวกับปาปิก้าเท่าไหร่ก็เลยแบบไหนก็มีผู้ติดตามมาดูด้วยแล้วปาปิก้าก็ดูด้วยไปเลยนะคะก็ลากเขามาดูด้วยซะเลยง่ายกว่าตั้งเยอะแหมเห็นไฟอาร์ตเห็นแล้วค่ะแต่ปาปิก้าว่าจะเป็นเมนอยู่แบบปาปิก้าชอบมากปาปิก้าปล่อยพลังนะคะสวยมากเลยปาปิก้าชอบมากค่ะปาปิก้ามีของโปรดของปาปิก้าอยู่ปาปิก้ายังไม่ได้ดูเลยก็คือของจอลลี่นะคะแกงนี้ยังดูไม่จบเลยนึงนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอาหารก่อนดีกว่าเพราะปาปิก้าก็เกรงใจปาปิก้าไม่อยากพาทุกคนดูคลิปที่แบบที่ทุกคนไม่ค่อยคุ้นเคยโอ้ยชีสก็เลยจะมาดูคลิปนี้กันแป๊บนึงนะคะปาปิก้าจะดูภาษาอังกฤษนะบอกไว้ก่อนเราจะมาดูวิธีแล่ปลากัน ถ้าใครจำได้น่าจะอยากให้น้องเต้มาอยู่ด้วยจังโอ้ยอ่านแชทไม่ได้แป๊บนึงนะสักครู่นะคะได้แล้ว I'm Mike Cruz, manager of Greenpoint Fish Wholesale, and I'm here to show you how to fillet every fish. แป๊บ2 นาทีหมดมาไปกาทัน To fillet fish, I usually have around 3 knives with me, depending on the size of the fish. One of these butcher knives is really good for cutting through heads. บอกเลยนะว่ามาม่าเผ็ดๆอย่างเงี้ยกับชีสอร่อยมากอยากให้น้องเต้มาอยู่ด้วยจังจะได้แชร์เรื่องของกินด้วยกัน A scaler and a good pair of tweezers to get those pinpoints out. Like the Avenger น่าสนใจนะทำอาหารบนดอยอ่ะ People kind of think of sardines as something Grandpa has in a tin tucked away and hasn't touched in like 10 years. Sardines require no tools to prepare. สวัสดีค่ะน้องมิวจะรับกลับบ้านนะคะสวัสดีค่ะน้องดาวตกด้วยนะคะไม่เจอกันตั้งนานนะสวัสดีค่ะ So to prepare a sardine, you're going to open up that gill plate. เรามาดูวิธีคนแล่ปลาดีกว่า and pinch them out. Once the gills are free, you'll grab it from the collar here, and without much pressure, it tears right off. So now, holding onto the collar and the gills, and using your finger to sort of open up the belly, take out all the guts. As soon as you do that, the rib bones start separating on their own and touching one side of the spine. You can use your fingers sort of like a knife. ใครดูจะกลับบ้านไปแล่ปลาได้เลย You do the same exact thing to the other side. Make sure you're completely free. Then pick the spine up from the center. You'll sort of slip the tail through. Pull these up. Take them out, and then you will have a butterfly sardine. สอนแล่ปลาให้ดู Porgy. ปลาซาร์ดินก็คือเหมือนไอพวกปลาซาร์ดินกระป๋องอะ
I always look at porgies as the pigeons of the sea, which is not a bad thing. I say that usually because they have some crazy colors in them when they first come out of the water. Lots of like purples and greens and blues. It's a classic like fish fry spot fish for sure. So to start, we'll grab our scaler, get that มัน fin out มัน of the แล่ way. ยากมันต้องใช้ความแม่นยำนิดนึง Peeling แล้วก็ scales ความมั่นใจ back, making sure you're going diagonal against the grain of the scales from the tail towards the head, making sure you're getting everything out of the way that's going to get in the way of your knife. If you have difficulty Papiga เป็นคนลิ้น scaling แมว this fish, just play กินของร้อน around ไม่ค่อยได้ with แต่ก็ position ชอบ of กิน the scaler. I mean, it ชอบกิน kind ก๋วย of เตี๋ยว depends นะ on the fish ชอบกิน and อาหารเส้น how much trouble the scales are giving you. นั่นยายผมครับ โอ้น้องปลาทูเนี่ยอร่อยเลย Get right down underneath that collar and come out. So you make your first cut at the head. Now, porgies can be skinny sometimes, so especially important to make sure that you are กินกับชีส staying โคตรอร่อย tight เลย to อะ the มา bone. ม่าเนี่ย Cracking the pin bones on the ribs, pushing down on them, peeling the fillet back. Now, one thing I think people don't give porgy enough credit for is its fat content, and you'll feel it as you cut this, how oily the fish is. That's porgy fillet. จริงๆมีหลายคลิปที่ปาปิก้าชอบดูเวลากิน This fish is แต่ไม่รู้จะมีใครอินไปด้วยไหม has a strong fish flavor, which is great because it is a fish. อ๋อ Super ปลา good ซา for บะ you, super high in omega fatty acids, really good สวัส for ดีค่ะ brain คุณ development and things like that. มาร์ค This fish นะ is คะ awesome, ต้อนรับ my personal คุณ favorite. ตาสวัสดีนะคะ So Boston mackerel is a great fish to eat whole, whether you just pull the guts out I and throw it I in your ate the oven or spam try to but I cook it haven't in tried the slow. cold noodle yet So with this guy, open up the gill plates and just snip that very tip. by the way hello Work Anki around Crow sort of the welcome membrane back and open welcome it back up. to the Be call really careful not to puncture too many organs. You'll open this guy up. Get your scissor into the tip of the gills. ปาปิก้าชอบดูพวกคลิปอาหารนะเวลากินข้าวเพราะว่าจะได้ไม่หิวไปกับเขานะ Up and out. วันนี้คือแบบ Paper towel to clean off the inside. โละไส้ This blood is fairly strong flavored, so you don't want to have too much of it touching the actual fillets. So we'll start from the tail. Just stay on top of these small fins here. Make your first cut really shallow, making sure you're on top of the bones. Opening up that belly cavity, just gently cracking through the rib cage. And following through to the other side, cracking the remaining pin bones. Once you have that side free, flip the fish over, starting from the head, and just using the very tip, just start cracking through. อ๋อน้องมันอีกเองเหรอคะที่ต้องกลับบ้านนะคะ Not to cut all the way down through the skin. Then with your scissors, you'll cut right. จืดกับเคมีก้าต่างกันได้ถูกต้อง to get into the ถูกต้อง bones. น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเหมือนเพลงจำได้อยู่ว่าแบบปลาบางตัวแบบก้างมันจะแบบ Face the head away from you. อย่างปลาดุกอย่างเงี้ยที่เพลงจำได้นะคือแบบก้างมันจะแบบเป็นแหอะแบบก้างมันจะเป็นกิ่งอ่ะมันเลยจะแบบเลาะยากนิดนึงอ่ะที่เพลงจำได้ อร่อยไหมครับอร่อยมากเลยค่ะนะเอาให้กินไหมBronzino. ไปเรื่อยๆเลย is a farmed European sea bass, commonly eaten whole. Sometimes you see fillets. This, I think, is probably one of the best introductory fish. Super low maintenance. You can cook this any sort of way, and it's ชอบดูคลิปทำอาหารแต่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ like with everything else. The scales need to come มือ off. ไม่ไหวพอ Another great way, actually, to scale a fish ก็เป็นคนแรงน้อย in your house, and you don't want to get scales everywhere, is to fill your sink with water. ชอบปลาตากแดดเหรออ๋อชอบปลาแบบนี่ปะ Bronzino is แบบ a pretty buttery เขาเรียกอะไร fish ปลาแด to ดเดียวอ่ะ fillet, and that the meat kind of just wants to come off the bone. So when you're ใช่ cutting through the พี่ collar ชาย here, คนนี้ you ที่ really เขา have สาธิต to ให้เรา focus ดูอยู่นะคะ before เขาเป็น you เหมือน very fishmonger carefully. หรือ You ก็ don't คือ want แบ to บ put เหมือน pressure and start เหมือน puncturing any organs คนขายปลา that might damage the fishmonger flesh. คนขายปลา So what you'll do is นะ start คะ your first cut ที่เขาจะแบบ towards the head, just ดูปลา very ทุกชนิดแล้วอ่ะ gently เขาก็เลยคล่อง go มาก and just open up the spine. Except for where you have to come up to the ribs, you're going to want to put a little bit of pressure and just crack through them. And then go over very gently, being careful not to touch any organs, and using small but smooth cuts and freeing up your fillet. Going on the second side, free up the collar. And when I go to my second position on a fish, I like to use the length of my blade to make that first cut. Just because the tail's a little skinnier, kind of wobbles a little bit while you're cutting it. And I'm Fishmonger pushing คนขายปลา down ฉัน on จำได้ the แล้ว ribs to flex them Fishmonger out แปล of ว่า the คน way. ขายปลา Once those are free, เพมีน้ำด้วย pretty much มี put ลิป your ตัน knife เอา in, ลิปตันมาด้วย just follow straight down. And you'll trim up that belly member. why you hate cooking fish Delayed Bronzino. ทำไมถึงไม่ชอบทำปลาทำไมถึงชอบแบบทำอาหารปลา So this is actually a farm-raised striped bass. Most of you that will be familiar with wild striped bass here on the East Coast are going to see that. ไม่ใช่เดี๋ยวทำไมถึงไม่ชอบ But with striped bass, fish ใช้ปลา are ทำอาหาร usually ดิ in such critical conditions as they are right now. เดี๋ยวผมมานะครับ It's โอเค probably a pretty จ้า good alternative for us to start looking at farm-raised stripers. So with this fish, you're going to have to scale it. And with these fish particularly, you can clean up the collars. And those are delicious. And now we're going to gut this guy. Cut here. ไปก็ Enter with อันนี้ your เขา scissor จะ facing up ควักไส้ towards the ให้นะคะ collar and ควักไส้ towards ให้ the เราดู belly. นะคะ
cracking this open. มาม่าอร่อยค่ะอร่อยมากเลยใส่ชีสแล้วอร่อยกว่าเดิมอีก You're gonna twist and go. อ๋อบนมัน stuck in my nail อู้น่าเจ็บน่าดู This guy, อู้ towel from the inside out. เช็ดน้องนิดนึงนะ Now we're gonna cut this guy. Pulling taut. พอลดซะเสร็จแล้ว Cut. ก็ตัดน้อง And then สวัสดีค่ะคุณไอเลสนะคะจะรับกลับบ้านนะคะ angling up to crack those pin bones and get through the belly. อ้าว The same thing to the other side. And actually just got stuck there. And a good thing to do when you get stuck actually, say you crack through the skeleton itself and you have half the fillet free and part of it's still sort of stuck on there. Lift up where you're stuck and just get the very tip of your knife and just start scraping little by little until you get those bones free. เนี่ยญาติน้องปลาทูเนี่ย Your knife เนี่ย towards the กาชี้ skeleton จอ until you're freed up. เนี่ยญาติน้อง Don't ปลา get ทู too งั้นเลย stressed. It's okay. Finish cut. What I'm trimming away actually is essentially มันเกิดจากบ้านจริงด้วยนะ lining. จะไปกล้าเปลี่ยนคำพูดนิดนึงเวลาต้อนรับคนที่เคยเข้ามาแล้วนะคะไปกล้าจะใช้คำว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านนะคะเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าลัทธิมันลิ้นพันไปนิดนึงก็เลยเรียกเป็นแบบต้องกลับบ้านดีกว่าว่าที่เหมือนที่เป็นบ้านของคุณนะคะ Black sea bass is a local fish. This one came in from Massachusetts. They're great mild fish. They're perfect for pan frying, baking, cooking whole, crudo, all sorts of things. อะไรเป็นไงบ้างเอ่ยเหมือนเราไม่ค่อยได้เจอเลยแต่ก็จำได้นะคะเป็นไงบ้างเอ่ยเพิ่งกลับมาจากบ้านไปไหนมา So you take your scissor, just make one cut. อยากรู้ Insert your knife and just start to cut. ปลาแบสเหมือนปลานิลอยู่นะ Everything out in one shot. ควักไส้ไม่ดีอ๋อควักไส้ไม่ดีคือคาวอ๋อ Now you clean your cutting boards. Cut behind the head. มีบ้านเล็กบ้านน้อยอีกละสิผมแย่จัง In through the back. บ้านเล็กบ้านน้อยไม่นะ Oh no อันนี้ไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวก็คิดซะว่าที่นี่เหมือนเป็นบ้านของคุณไงลัทธิที่นี่เป็นบ้านของเราไปตีแบดออกกำลังกายเพลงก็อยากเลิกออกกำลังกายเหมือนกันนะแต่ก็ขี้เกียจทุกรอบเลย จะอ้วนแล้ว Carrot fugu video what's that Get all the belly meat finish your fillet for the other side you just flip her over do the same thing แล้วตัดหัวน้อง with two nice fillets โอ้ยน่ากินจัง too much meat on the bones and save that for some soup and you're just gonna trim there you go 2 black sea bass fillets ready แหมตีกับใครหรอมเอ้ยอะไรอ่ะเขาดูอะไรกันอ่ะ Arctic char Char is a salmonoid, pretty much a cross between a trout and a salmon, mainly farmed, usually in Scandinavian countries. You can pretty much expect everything that salmon has to offer, just a little fattier, a little more buttery. Definitely a very forgiving fish to cook. So, easiest way to fillet these fish is to pick it up from the fin, put a finger right below เขาบอกว่าปลาตัวนี้เป็นเหมือน and I would just cut right behind the head on แซลมอนเนียนก็คือเหมือนมีความเป็นแซลมอนนิดนึงแต่ว่าอ้วนกว่า goes away. Can make มัน soup. จะมันกว่าแล้วก็มีความเหมือนเป็นเนยแบบมีความแบบรสชาติเนยๆมากกว่านะคะ Just opening it up and then very gently follow that อยาก line. กินปลาไม่มี Then ทู once your fillet is อ๋ออยากกิน free ปลา from the เฉ back ย half, flip your knife over, enter in from the tail with just the tip and just run ๆ it โปโต along. คนนี้บอกอ้วนจะบ้าจริงๆไปบอกเราไปกล้าอ้วนไปกล้าออกพุงไงไปกล้าไม่ออกมือ Just เล trim ย up this rib section, leaving as little waste Oh, as purple possible. fish. And there you go. I know what fugu is but I don't know what you mean by carrot Red fugu snapper. อันนี้ปลา These ทับ are ทิมนะคะ usually caught in the Gulf of Mexico. Fish that likes to eat a lot of shellfish, a lot of crabs, a lot of sweet things. So this fish is pretty popular with ก็เลยเขาบอกว่าปลาตัวนี้ชอบกินเหมือนพวกแบบหอยปูปลานะคะ ก็เลยทำให้เนื้อเขาหวานนะคะสีก็เลยสวยด้วยแย่ First we have to scale it. So now with filleting ยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นอกจากทำเสิร์ฟ pretty กับแซลมอน aggressive อ๋อ bones, that's something that you เอ should อ look แซล for. มอนเขาชวนไปเล่นกัน Pretty ใช่ไหม steep, so make your ช่วงนี้เพลง first ไม่ค่อยเล่น cut, Minecraft แล้วอะ open up the collar, go along the back. ชอบเล่นอะไรที่มันแบบง่ายๆโง่ๆเล่นแป๊บๆจบ Pretty มากกว่า flaky flesh as well. So you'll wanna take care to not be rough with รู้สึกว่าใส่เครื่องเพลงใส่ท็อปปิ้งกับมาม่าตัวเองเยอะมากกินไม่หมดกินแต่เส้นนะ Second one follows, and then they become sort of normal. So you'll want to have that sharp angle, get that extra meat around that first rib, that second rib, and then just like normal, just follow it down, finish out your cut. One thing that's going to make this even a little easier beyond having a really sharp knife is making sure that while you're cutting, you're keeping your knife clean. Any extra bits, scales, flesh that's on there, it's สวัสดี probably ค่ะน้องเท้านะคะจะรับกลับบ้านนะคะ damaging the fillet. It's red snapper. อ่ะเสร็จแล้วเนื้อสวยๆต่อไปมาบิ๊กบอยปลาใหญ่ Catfish.
อันนี้ปลาดุกนะคะ This guy you usually see fried, blackened, some sort of pretty aggressive treatment. คนอเมริกาชอบเอา They come from some คนอเมริกาชอบเอาไปทอด เพราะว่าน้องค่อนข้างขาวนะคะปลาไหลพันฟิชแอนด์ชิพคอร์สค่ะคอร์ส COD คอร์สปลาแมวปลาดุกนี่แหละค่ะแคทฟิชอะแคทฟิชคือปลาดุกค่ะ เพราะว่าน้องมีหนวดเหมือนแมว As much as I hate working with fish I love eating sashimi me too I love sashimi is so good so good And once you feel yourself get to the rib cage here on the ไม่ใช่ก็ขอแล้วคดีใช่ไหมใช่ค่ะปาปิก้าชอบนั่งดูคลิปแบบนี้เวลากินข้าวนะคะปาปิก้าก็เลยลากผู้ติดตามมาดูด้วยเพราะว่าปาปิก้าไม่ค่อยมีคนดูด้วยเท่าไหร่ เพื่อนปาปิก้าไม่ค่อยอินนะก็เลยไหนก็ไหนละบังคับผู้ติดตามให้ดูกับเราด้วยซะเลยได้มีเพื่อนดูนะคะระหว่างกินข้าวมิวเห็นน้องเหมือนปลาดุกใช่ค่ะน้องเขาปลาดุกค่ะภาษาอังกฤษเรียก catfish ปลาดุกจัดการกับคอย่างนิดนึงที่เพลงเคยฟังมานะแต่ว่าน้องหวานเนื้อจะเด้งFinish the rest of it. ผมเลยบอกก็ขอมาผักเนี่ยก้อนขน Oh my god This is garbage. so much And now I like to switch to a slightly bigger knife to skin the catfish. You're gonna want to make a very slight incision. นึกว่าปลาอยากจะมีปลากระเบนโผล่มาเดี๋ยวมีค่ะ Wiggle, and start to make your knife as flat as you can. เราไปก็เคยดูคลิปนี้มาหลายรอบแล้วมีน่าจะมีปลากระเบน just for something to grab เพราะว่า onto. จำไม่ได้แล้ว There's two ways you can skin these. You can either wiggle your knife, wiggle your knife. ใช่เดี๋ยวจะมีปลากระเบนด้วยค่ะ You can grab onto that piece of meat that you left and pull the skin. ต่างชาติเขานิยมเนื้อจริงๆแฮะใช่ค่ะเพราะก็บ้านเขามันทำฟาร์มมันทำอะไรง่ายกว่าบ้านเราอะ you know and then you'll have skinless catfish fillets. ฉลามไม่น่ามีคนไม่ค่อยกินฉลามกันนะคะ ปลาทราว Steelhead trout is a farmed species of fish rated green for sustainability. Very similar to a rainbow trout, maybe a little closer to salmon in flavor. They're strong flavored, fatty, really good for poaching, baking. Anything you do with salmon, you do with steelhead trout. This one has very small scales and are extremely sticky. And these guys can be pretty Shark meat stinky. Really? I didn't know that. สวัสดีค่ะคุณแม่ชานะคะเรากลับบ้านนะคะบ๊ายบายไม่ใช่บ๊ายบายสิฮัลโหลบุกมือให้พอดังนั้นเราหนีเล่นเกมค่ะไม่อยากคิดถึงปลาตากแดดเลยอ้าวซะงั้นแหละเดี๋ยวพาทุกคนหิวใครที่กินข้าวแล้วก็โชคดีไปหน่อยค่ะที่ยังไม่กินข้าวก็ขออภัยนะคะอันนี้เหมือนปลาตัวนี้จะคล้ายๆแซลมอนนิดนึงเขาอธิบายให้ฟังประมาณว่าอะไรที่เราทำกับแซลมอนอ่ะเจ้าปลาตัวนี้ก็ทำได้น่าจะเป็นปลากระพงนะคะแต่ว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่เราไม่รู้เดี๋ยวไปกล้าเสิร์ชดิ Tilefish is a deep sea fish actually. They are predators for sure. They like to eat sweet things like clams, เนี่ยซีบาสถ่ายผ่านแล้วนะเอาจอหายนึง It's นะ very similar to red snapper actually. This guy is so nice. เนี่ยซีบาสปลากระพงซีบาสผ่านไปแล้วนี่ไงเนี่ยปลากระพงเนี่ยปลากระพง Sea bass. ปลากระพงน้ำดีเนี่ยอยู่เนี่ยถ้าปลาทูเนี่ยปลาทูอันนี้ปลาทูปะวะแมคเคอเรลอะใช่ปะวะแต่ปลาทูบ้านเขากับปลาทูบ้านเราไม่เหมือนกันอะปลาทูบ้านเขาภาษาอังกฤษว่าอะไรนะเดี๋ยวเรากลับมาที่ try fish ละโอเคนาโง่มาก Tilefish is a deep sea fish actually. They are ถ้าอันไหนจะเข้าก่อนเขาระหว่างความอินในการกินกับการไล่ปลาคันเทพทำไมไม่สองอย่างเลยอะ Why not both เนี่ยนะ This guy is so nice, you actually don't have to scale these if you don't want to. If you plan on pan frying these fish, the scales actually puff up and add a nice crunchy element to the fish. So we're going to leave this scale on. Make a tight cut. เขาบอกว่าปลาตัวนี้กินเกล็ดมันไม่ได้หนามากถ้าเอาน้องไปทอดแล้วเกล็ดน้องมันจะฟูขึ้นมาทำให้เหมือนตัวปลามันกรอบขึ้นอร่อยเลย Make shallow cuts using momentum. And tilefish are a little unique in that most fish's pin bones just come to about the first quarter of the fish, whereas tilefish is pretty much the first half of the fish. So for cracking through the pin bones, you're gonna need some momentum. You'll start at the tail and sort of just run your knife up until you hear them all crack.
And with bellies on these guys, their rib cage actually folds in quite a bit, so you'll want to just really slowly go along the belly until you start to see the skin poke through on the other side. And then you're going to want to go pretty sharp, get this extra meat that's hanging on there. ใช่แต่แป้งทอดกรอบฟรี First rib. อ๋อใช่ oh yeah because someone me to cook some stew for you I can use my right hand better now maybe I'll stew a fatty beef chunk ooh stew may be nice Trim up that membrane, clean up your edges. ไอคนอังกฤษคอที่เป็นเพื่อนของPapigaนะคะเขาเรียนอาหารมานะคะ So hiramasa is mostly eaten raw. It's usually a crudo. It can be served in sushi applications. It always be nice to have someone cook some stuff for me. Fish. I would not recommend cooking it. I definitely think raw is the way to go for this fish. So when I use to make for you in my pot. เนื้อปลาทูน่าจะเป็นยังไงเหรอครับผมเห็นตอนกินทูน่ากระป๋องแต่ทูน่ากระป๋องคือเหมือนเป็นทูน่าที่เอาไปทำอาหารแล้วนะถ้าเป็นทูน่าจะเป็นอีกสีนึงเป็นสีแดงๆหน่อยอันนี้ปลาอะไรวะอันนี้ฮิรามาสะเดี๋ยวทูน่าไม่น่ามีทูน่าเขาไม่ได้เอามาเป็นแต่แซลมอนนะคะAnd you'll reveal a really nice fatty belly that'll definitely rival most cuts of meat that you eat. That is a hiramasa. สวยงามเห็นแล้วอยากกินซูชิโร่เลยอ่ะPollock is a fantastic substitute for cod. Everybody loves cod. It's like America's favorite white fish. But the fact behind cod fisheries is that they're not looking great and they're heavily controlled. More likely than not, when you go to a fast food restaurant or somewhere that's selling cod, is really probably selling this. Same family, super similar taste. No need to scale it. We're gonna take the skin off of this one. So these guys usually come guts out, so easy, clean up, and make your first cut. And once you get into there, you can see the head sort of follows. ผมรู้สึกหิวเห็นปลารู้สึกหิวอ่ะหรือว่าเห็นมาม่ารู้สึกหิว At the top of the pollock, and you can see that there's meat that kind of goes. อยากกินช้าๆนะแต่กินไม่ค่อยช้าๆได้เท่าไหร่Papigaไม่ชอบเส้นอืด Entry to your first cut. Pollock is slightly different in that top section of their bones don't really start until after the first set of fins here. So you want to take care to pay attention to where you're going because you can very easily damage the fillet. For the other side, you just do the same thing and just finish up trimming. Pollock skin is ปลา actually ทูน่าสีเหมือนปลาทูน่ากระป๋องเลยฮะคุณอ๋อจริงอ่ะเพนคิดว่าเป็นสีแดงมาตลอดเลยเนื้อปลาทูน่า You'll have nice skinless pollock fillets. มีแต่คนหิวตายแล้ว Salmon. Oh my god ของPapiga yes. Is something that you'll see quite often poached or baked. มีกินมาม่าพี่เฮงได้ไหมจะหมดแล้วลูกจะกินหรอเหลือแค่นี้เนี่ยWith fillets, you're just going to have your standard portion fillet that you're used to seeing in supermarkets. And with steaks, the bones stay in the steak. It just gives you so much more salmon flavor. And it's just a fun way to eat it. So today we're going to cut some steaks. So begin with คลิปนี้อีกยาวเลยเนี่ย these off. ให้ชอบกินแซลมอน salmon. First thing you're going to want to do, make sure you have no scales, make sure the อัน fish นี้ is ก็คือ dry, เอาเกล็ดน้องออกก่อนนะคะ good grip with a large knife that is sharp. Cut the head off. งั้นหมดจะแซลมอน Steaks, I like to do them like กินไปก่อนแล้วกันนะได้เลยค่ะ 3 fingers thick. So what you'll do is essentially you'll take 2 fingers. ตัดหัวน้องไปแล้ว Make a mark, 2 fingers, shallow cut. Same thing all along the whole fish. อันนี้ Also, you're gonna want to clip any fins. ตัดคลิปออก Now for up here, it's a little bit easier. แล้วก็เราเริ่มตัดเหมือนทำเป็นฟิเลต์นะคะก็คือพร้อมเอาไปทอดเลยพร้อมเอาไปลงกระทะเลย Flipping my knife and cut straight through. So once that's good, take your big knife. You're gonna go into that same spot that you originally made the incision. 1 cut down, and then on the way back, you're gonna wanna straight down. When you're going to finish that ต้องตัดกระดูกเขาด้วยก็เลย flat with your fingers safely ต้อง away. เอาให้เป๊ะหน่อย Straight วุ๊บ down. Last little cuts to make sure you're free. วุ๊บวุ๊บน่ากิน We've อ่ะ got a little tail portion here. It's very easy to just fillet it up, have a little snack. That's a staked out salmon. อันนี้คือแบบแซลมอนพร้อมสเต็กเลย Monkfish. อันนี้มองฟิช So these fish lie at the bottom of the ocean, and they have a หน้าตา little เละมาก angler on their head that they use as a lure to attract other fish, and they have massive mouths. I mean, if this guy had อันนี้ a ปลา head, ที่ it'd แบบ be อยู่ the size แบบ of this board. So แบบก้น monkfish ทะเลเลยนะคะ typically come head off. They are sometimes sold with the Really head on, yum? usually You by tasted request, so before? you can I didn't know choose. that. These fish have a prized liver, so you เออ rarely ภาษา see ไทย them with head ปลา on, อะไรอ่ะ rarely นะ see them guts in. The fish pretty much has 1 bone going straight down
So some of this excess skin will just pierce it a little bit, just to get it อ๋อ out of the เอ้ย way. อันนี้เขาเรียกทับศัพท์ไปเลยว่ามังฟิชนะคะ And all you have to do is line your knife up perpendicular with the spine, and you'll just make that first cut all the way down to your finger. Once you've touched that, you'll grab this That's so fillet cool. and just start going straight down. Just มีเชฟมานั่งดูกับเราด้วยนะคะแหม see how tough the skin is. นี่ไงไปกล้าก็ดูเพลินเลย Now for the other side, you'll just lay it flat down, remove. ใส่แต่เบคอนไปกล้าใส่เครื่องไปเยอะมากเลยอะมาม่าเนี่ย You'll hold from the excess skin and just put your knife flat against that. บอกนะว่าเบคก้าไม่ได้กินมาม่าเพราะจนนะ Straight. แต่กินเพราะว่าชอบเบคก้าชอบกินมาม่า You มาก can see this fish is pretty much just one bone, no pin bones to worry about. So for the skinning, again, you just want to free up any extra skin here. And with this fish, you do not want to go all the way down to the skin. Between the skin and the flesh, there's a membrane that's actually pretty chewy. So you want to do your best to not get that. นั่นเพื่อนคนปลาทูเหรอคะ A little bit of meat on there. เพื่อนคนปลาทูก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย Get down to the skin because your knife is just going to slip right out. These fish are also known as the poor man's lobster. Texturally, พี่เพลงบวมโซเดียมยังขับยังเบคก้าก็ไม่ได้กินมาม่าตลอดแหม Sort of similar sweetness. Mahi mahi. In the off seasons, they come head off. Usually they come head on. Heads are nice and square looking, kind of a goofy fish. Commonly used in fish tacos. Great applications also in ceviche and things like that. It's a pretty mild fish. There's not a ton of flavor going on. I mean, it's delicate, I would say, but kind of holds. อันนี้ไม่ใช่ฤดูน้องเขาก็เลยโผล่มาสภาพไม่มีหัวนะคะ The head position. Mahi's fillets actually go all the way to the top of the head. So expose that collar. Go all the way up. When you go all the way up here, you're going to want to make sure you're not hitting bones and get all of those pieces of fillet. Despite this being sort of a weird piece, I mean, that's a whole portion of a taco right there. Their อันนี้ spine มังฟิชค่ะ is pretty tall, so you're going to want to make sure that แปะ you ตรงตัวก็ปลา expose พระ it ละมั้ง completely so you can see everything. Once มัง you're ฟิ at ช that มี point very on the bouncy tail, อ๋อ almost a 90-degree angle, you want to come down, hugging that เขาบอกว่า spine เนื้อมัง pretty ฟิชมันจะ tight. แบบ When you get to the เนื้อจะ rib, เด้งๆนิดนึงนะ you อร่อย pull your knife out ผมชอบ slightly จะว่ามัน just นั่ง to กิน get อยู่ to ตอน the อยู่โรงเรียน pin ผมจะกินอะไร bones, and จะ come กิน right บ่อยนะ down. เพลงก็ไม่ได้กินบ่อยค่ะ On the นะ other side, you just do the same thing. With these, you'll trim. สวัสดีค่ะน้องเซโตะนะคะแล้วกลับบ้านนะคะฮัลโหลนี่มือปาปิก้ามาเป็นเพื่อนด้วย And mahi is typically eaten skinless. Fillets get in your way. You flip โอ้ย them up. sorry my brain You have น้อง two เปิ้มเพลงบอกผิด beautiful อันนี้ skinless ปลา monsters. มาหินะคะปลาแบน Skate wing. น้องมาเป็นซากเลย Skate is an interesting fish. They are in the shark and ray family. You can see this is a saddle cut, and essentially this น้อง is น่าจะเป็นปลากระเบนนะ usually the body แบบ would มัน be เป็นสายพัน here, ธุ์ and then they have ป a ลากระเบน barbed tail that comes out. This fish definitely has a stronger flavor than most, a very unique flavor. I would call them sort of briny. มีรสชาติที่ไม่ค่อยเหมือนคน Skate อื่น is เขา pretty interesting in that all along the entire fish is covered with these hooked spikes. So you have to be extremely careful of that. And because they're in the ray and shark family, everything in them is actually cartilage. I know people who have eaten skate wings whole, and they'll eat the cartilage as well. It gets crispy, but fillets are นั่น definitely. ลูกน้องผมเอง So first thing we're เป็น gonna ซาก do อย่าง is นี้ you แล้ว have ลูก a ยังเป็นลูกน้องอยู่อีกเหรอ pair of scissors and just separate them. This outer section of the wing is pretty much all cartilage, so to expose, ปัตเตอร์เดียวไม่ก็ปลาลิ้นหมา start all the way back here. Oh. They're a little translucent, so you can kind of see where the meat starts. They typically have a pretty aggressive knuckle here, and this is going to hinder you a little bit. So first, เริ่มอิ่มนะ take a bigger knife, make an incision ถ้ากิน here, แบบ and then you'll ช้าๆมันจะแบบอิ่มเร็วเว้ยเพราะว่าแบบเหมือนมันลงกระเพาะไปแล้วอ่ะ we'll flip เริ่มกินไม่หมดจะเริ่มอืด We're นะ gonna คะ put our knife straight down here, the tip of the wing, cut through some of the skin, and we're just gonna give it a quick smack. You don't want to go all the way through the skin on the bottom, and it's just like skinning a fish. Slowly turn your knife so it's flat. Then you're gonna want to hold on here, being careful of any spikes that are on the อันนี้ bottom. จะเอา And just wiggle. เนื้อน้องออกจากหนังนะ And we'll do the same thing, and just take it all the way. So this is a skate wing. You can take it like this, put it in a pan, sear it, bake it. But one of my favorite ways is to fillet it. Right along here, you'll feel the cartilage begins. You'll follow it up to where that knuckle was. You'll feel there, and it curves back เหลือแต่ down. เศษเล็กเศษ So น้อย with your knife, you're gonna make a score just right at the top. ขออภัยกับเสียงขูดจานแล้วนะคะ Follow it all along. Do the same thing on this side. Follow it all along. Turn it away from you, and just start your cut. Open it up little by little, and you just want to stay hard on that cartilage, working in a semicircular motion, and then finish. สดน้ำไม่เอาเค็ม Top side is usually fatter, so ไปกล้า on the กิน bottom มาม่า side, ไม่เคยยก just ส a ด little น้ำเลย extra caution, ยกเว้นแบบ make that score and continue หิวจริง fillet. And แต่ก็นานทีอ่ะแบบมันเค็มอ่ะ bones or anything like that in here. This is ready to go. Skate fillet.
Turbo. มาค่ะ Turbo is Ben. a flat fish. They lay Flat boy. on the ocean's floor, cover themselves with sand, and these two eyes are used to pretty much look straight up while they're hiding to be able to catch whoever they're after. Turbo is great. Super buttery, not too heavy in flavor. They're meaty, and yeah, I would consider them sort of a decadent. I wanna put So what we're gonna do? I wanna put rice in the soup, behind the head, free up that meat. but I'm open up already the full, belly, so and I'll be put this careful away. Not to puncture any organs inside. Along the center of the fish, you can see a depression, and that's where their spine lies. So what you'll do is put your knife roughly where you think that is, and just start cutting straight down. You can free up the tail here too, just to make it a little easier on yourself. And once you have a better bearing of where you are, put your knife in and just slowly start to นั่งดูไปเลยแหละ crack some ribs here. Again, being careful not to puncture any organs. Even slide your finger underneath to just free up any นี่แขน membrane ปาปริก้า that's there. โอ้แขนรีวิว You'll finish your cut. Um, Pushing pretty hard up against the bone. Elbow review. You're not leaving anything behind. เออ You're finishing the cut like that. You'll flip it, and now you คีย์บอร์ด can ส see วย the ใช่ไหม other side เดี๋ยว is ขอ fine. สายให้ดูแป๊บ Just นึง get your knife in, sharp angle, cutting up through that. เดี๋ยว And then it's business as เดี๋ยวดู usual รอบ filleting this side. So here we'll spin it around. มี Cut up along มี the head, escape free up เป็น the collar, find that middle เป็น line อุ้ง here, มือแมว start your cut, and we'll start removing from that side. And กด we'll โฟกัส finish ติด this. ว่า The turbo, Forget. all flatfish will have Can a you not? dark side and they'll have a light side, but there's no taste difference between the two. And these will be skinned. Try and get as close to the skin as possible on these. Wiggle. And now these do have pin อยากลอง dogs ชิ in ม them, เลย but อ่ะ what's great about flatfish is you don't need tweezers to เพื่อน take เพล them งบอก out. ว่า Just เธอ feel for 'em, เทอร์บอทนะ cut 'em right ปลา off. เทอร์บอท And ก็ now you got skinless, เขาบอกว่าอร่อย boneless turbo อยาก fillet. ซื้อเหมือนกันอยากลองสักครั้งในชีวิตนะคะ Fluke. Flat boy Is another flatfish. Flat. Same sort of deal. They lie flat on the She- ground, eyes facing up. Flat. These fish Flat are boy. a little more predatory than turbo. They have some pretty น้องใกล้หมด aggressive แล้วมั้ง teeth. These are usually served raw. They're great for baking. They're great for pan-searing. Oh, They have a jolly. sweetness to them. Super white, translucent flesh. With fluke, we're gonna do it a little different. Same เอ้ยใกล้ beginning หมดแล้ว steps. I'll cut เดี๋ยว behind พาไปดู the คลิป head. อื่นต่อ And what you want to do to avoid any guts is really pull a little harder on the fin just to get that belly อยากกินอ่ะ away อยากกินอ่ะ from the innards. เดี๋ยวไปกล้าปิดกล้องแล้ว Put the tip of our knife where your first cut is. You're gonna keep your knife in one position and pull the fish towards you, following the shape of the fish the whole time. You can come in here, free up the tail a little bit. อ้าวเพื่อนคนปลาทูทั้งนั้นเลยเนี่ย to really feel out those เพื่อนคนปลาทู bones, อร่อยมากเลยนะคะ open up the fillet a little bit. Now, when filleting a fluke, your first opening cut, นั่ง here, ดู you ไปไกลๆ want แล้ว to really make นะ sure that you're on top of the bones. อยากกิน These ปลา fish เห็น have เห็นเนื้อปลาใน this ทีวีก็ยังอยากกินนะน้อง this มิวก็ดีว่ะ false bones that make you think that you แล้ว are ก็ยัง on อิ่ม the อยู่ก็ยังดู fillets ได้ and หลาย you คลิป are นะคะ not, and you will go straight down and damage the other half of the fish. And these fish typically have some pretty ปาปริก้า large มีสอง nose ปา sacs in ปา them. ปริก้ามี You สอง wanna be ประเท careful ศ not to puncture ให้ทุกคนเลือก These are the eggs, essentially, ระหว่าง of the fish. So this is a เกาหลีกับอเม On the ริ other กา side, ทุก the คน same เลือกอะไร thing. Open up the head, hold คลิป tight, ถัดไปอ่ะ hold the guts, open up the tail, put the tip of your อ knife เมริกาจะให้เลือก into your incision. You'll grab the tail and sort of twist it a little as you go. And this pretty much will help keep สวัสดีค่ะคุณ part ปิ of โป้ the fish นะคะ from จะ entering เรากลับบ้าน flat นะคะ and from lifting off of the board. And finish off the fillet on this side. เกาหลีเลือกเกาหลีเหรอโอเคโอเคโอเคเกาหลีคนแรกเกาหลีละ Trim เกา up หลี the หนึ่ง rib ละ cage. Not really too concerned about saving the belly on these. They're not very thick. เปิดโพลดีไหม Switch to a longer knife. Get down close to the skin. Keep your knife steady and just wiggle the skin underneath it. อ้าวอเมริกาสองคนละอเมริกา Skin it through place. อเมริกาแบบนี้เลยอ่ะอเมริกาแบบเนี้ยเห็นจอปะเนี่ย Squid. แป๊บนึงนะอเมริกาแบบนี้เลย Most people will know this as rings of calamari, but I think that it can be used. It's kind of doing it a disservice. Doing this thing grilled or quickly. เอ้ยใครก็ได้มาเบรก มาเบรกเสมอดิ 30 or 40 เกาหลี seconds สอง is อเมริกาสองอะเนี่ย salt, pepper, lemon. You're having a great day. First thing you have to do ปลา is หมึกยา understand this is ปลาหมึก the ปี body, ศาจ the ใช้หนวดเป็นอาวุธพัน tentacle ตัวเหยื่อ down อันนี้ here. ไม่ใช่ปลาหมึก This is the head. อันนี้ This เป็น is ปลา the หมึกก็จริง eyes. แต่ว่า And if you ก็คือมัน open มี it ส up องชื่อ in here, มันมี you'll สองชื่อ see เรียกก็คือมี this สควิด is the กับ beak. ออกโตปัส Yeah, ใช่ไหม beaks are kind of like birds' beaks in a way. They're ถ้า very ถ้าส similar, ควิดก็จะเป็นปลาหมึก very แบบนี้ similar ก็คือ material, ปลาหมึกเล็ก very นะคะ sharp, and they're terrible to eat. So all of that has to come out. So what you're gonna do is you're อ้าว gonna grab the tube. ญาติมีญาติ and เป็นปลา inside หมึก the กับลูก squid, you can kind of feel it just by holding it. There's what feels like a piece of plastic as its spine. So what you do is you'll take a finger and right where the spine starts at the bottom, ไอ้ you're just ควัก gonna น้องออกมาควัก separate ไส้ it. น้องออก And มา then once you have it, you'll just sort of run your finger all the way up and sort of hook to grab onto the spine. แล้วก็ลาก and น้องออกมา you'll pull everything out.
this is the spine. Looks and feels a lot like plastic, but it's not. And then you have here, this little silver guy is actually where the ink sac is. And if you puncture that, there will be black ink ถ้าเอาตะปู everywhere เป็นปลาหมึก and you will ยัก not ษ์ get it out. So now to ปลา prep หมึก squid, ยักษ์ปลาหมึ you กปี push ศาจ the ใช้หนวด eyes เป็นอาวุธ down พันตัวเหยื่ and อ just make a straight cut down right before the beak. And you just throw these away. And then pick up the tentacles and kind of squeeze gently, and the beak comes right out. And you ก็ discard เช็ด that as นี้ดี well. กว่า So now your tentacles are ready to go. For the tube, lay it flat, and you'll make a really slight cut here, not even going all the way through, just enough to kind of give you some space to start scraping your knife gently, peeling the skin เอ้า back. The skin on squid can be quite chewy, so you เริ่ม don't ถ้า want it. Now what you'll ถ้า do เริ่ม is ไม่ได้ you'll เพลง make ดู a ตามใจ straight ตัวเอง cut แล้วนะ down, very gently, being สรุปจะเอาเกาหลีหรืออเมริกา cut through the second layer. Once you get to that second layer, you'll start to curve your knife, kind of similar to skinning the fish. And if you got it right, you hold your knife in that position. You แบบ pick ชอบ this up, ชอบนั่งดูคลิป just แบบ peel เนี้ย it แล้วก็กิน all ข้าว off. อันนี้เอาหนังน้องเขาออกนะคะ หนังที่เป็นละลาย แต่คนไทยไม่ค่อยทำอ่ะ คนไทยกินทั้งอย่างนั้นเลย Skin that's left, and there you'll have a clean squid. น้องเคยเนี่ยอันเนี้ยปลาหมึกยักษ์จริงๆแล้วปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปี Octopus ศาจ are incredible creatures, highly intelligent, super delicious, and very intimidating to cook for most สาม people. คนเราอ่ะ It's แต่ a ก็ great มี option. I mean, มันมี it's สอง step คนที่ in, ตอบ it's ไม่ rich, ตรงอ่ะ more likely than ไม่ not กล้า to บาง find นา those กับสกอต frozen อิชเนี่ย cod. A lot of the times they're coming from Spain or Portugal. Once you have it thawed out and in front of you, very similar to squid Big boy. in that they have a beak as well. It's a little bit bigger than the squids, pretty sharp too, so you want to be careful of that. They have a set of eyes here at the top, and นี่ this ตา is น้องนะคะ their head cavity. So what อัน we're นี้หัว gonna น้อง do is just cut right in between ปลาหมึก the ยักษ์ eyes, ปลาหมึก sort of ปี where the ศาจ tentacles start to meet. จะพูดกันทั้งตลอดไม่ได้นะเว้ยปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจฉันโดนปลาหมึกพันตัวเหยื่อเนี่ย Out of the equation. ปลาหมึก You're gonna wanna flip the ปลา head หมึกยักษ์จาก inside ดาร์ก out. เวฟ Just make sure you're removing any sort of innards might be in there. Of course, taking care to not break the head open. We'll flip it back. So now when you have the head cleaned มันปลา and หมึก ready ยั to กษ์ใช่ไหม go, you hold it taut and เพลง make ก็ a ชอบมันหนึบ really ๆดีอะเวลา small กินกับ incision, not ทาโกยากิ cutting อยู่เนาะ through the octopus, เห็นเนื้อแล้วอยาก just กิน to get มีแต่คนหิว to separate from the flesh and just peel away. อันนี้เอาหนังน้องเขาออกนะคะ It is pretty tough. อันเด็กเส้นผมเองเอ้า เนี่ยโดนถกกับหนังหัวเนี่ย Not be brutal with it. I mean, it can withstand quite a bit of pressure. So I mean, I'm grabbing this pretty hard, but I'm not like white knuckling the octopus, and just work slowly in batches. And จริงๆ you'll เอา have จริงๆเราเห็นปลา clean นอนน่ะแอบน่ากลัวนะ Now, go back to the ไปถึง tentacles. ปลาไหน What you want to do, this is the beak here. Flip it, and with your finger here, just push like a button. I go do shot okay It should expose I hope you have a itself. great day okay Use thank you the for coming knife to my just stream remove that whole section there. have a nice See night have a actually good night how okay sharp that is. Looks a lot like happy a bird spoopy beak. month it's Next step spoopy will month be cooking it, and then you will butcher it once it's done. This is a cleaned octopus. อันนี้ก็น้องสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ So hopefully today หมดแล้ว made fish a little less intimidating for you. People should consider fish a little bit more like meat and a little less like this foreign entity that they're เขาบอกว่าเขาอยากให้ทุกคนมองปลาเหมือนเป็นเนื้อชนิดหนึ่งนะคะ Nothing terrible is going to ไม่ happen. มีอะไรน่ากลัว Overcook a fish one time, or your fish sticks to the pan and you kind of ruined it. These are learning mistakes. You take those and you just don't repeat them. There's nothing sustainable about eating one species all the time. It's super important to just expand your palate and try to สำคัญนะคะกับการที่เราต้อง I think กิน you'll หลายๆอย่าง open เนาะ a lot more to Yeah. experiment in cooking, and it's a lot more fun. นะคะจบแล้วสุดเป็นอเมริกาใช่ไหมถ้าอเมริกาปาเปก้าจะพาไปดูจอร์ลี่ปาเปก้าจะพาไปดูมีใครอยากสนใจเนื้อมีใครอยากดูเรื่องเนื้อเขาก็จะหิวหรือใครอยากไปดูแบบร้านฟาสต์ฟู้ดของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกเนี่ยเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะพาไปเที่ยวอันนี้เหมือนปาเปก้าพาไปเที่ยวนะคะพาไปเที่ยวอาหารนะคะมีแบบกินอาหารขนมไปกินในแบบเขาบอกว่าเป็นร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อในอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้หมดอ่ะเดี๋ยวปาเปก้าจะพาไปดูร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ปาเปก้าอยากให้เขาเข้ามาในไทยมากแต่เขาไม่มานะคะ it's a Chick-fil-A จะพาไปดูว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดบ้านเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีซับน่าจะมีซับไทยนะคะแล้วว่าเดี๋ยวช่วยแปลถ้าไม่รู้เรื่อง Hi, I'm Josh. I'm Ollie. Today we've come เราก็จะไปกิน Chick-fil-A ฉันนั่งดูอย่างนี้บ้าง It's not ก็จะพอใจ chick filled with
Ooh, maybe they do fill it with something. I don't know. Maybe that's the secret. พาไปเที่ยวกัน Okay. เดี๋ยวเรากลับนะคะน้องนิว You ready for this? ไปก้าพาทุกคนมาเที่ยวอเมริกานะคะด้วยคลิป This is นี้ our first time in เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเขานะคะ It's like a must มีอะไรที่เขาต้องสั่งไหม for the first time. สำหรับใครที่มาครั้งแรก The number one. อ๋อ number one นะคะ ปกติบ้านเขาจะไม่เรียกเป็นชื่อเมนู บ้านเขาจะเรียกเป็นเลขนะคะ Your opinion. Nuggets? Okay. I've heard the lemonade's good. เขาบอกว่าน้ำมะนาวอร่อย Oh, Oh. famous. What about this autumn spice shake? มีออทัมเป็นเหมือนมิลเชคนะคะ That's a You risky. don't sound confident, Jacob. Cookies and cream shake as well, and an แล้วก็เป็นโอรีโอมิลเชคนะคะ Are they big? เฮ้ยอยากกิน You could feed an English town with that. Yeah. We're good. Yeah. I'll Yum, bring yum, you yum. Thank you very Thank much. you very much. So, แล้วก็จะพาไปดู Polynesian sauce, waffle fries. waffle of fries. ketchup. We're missing our one. This is a one. There's a chicken sandwich in there? อันนี้เหมือน KFC แต่ว่าดีกว่า I'm not gonna lie, it looks more like a Chick-fil B. Or maybe even a Chick-fil C. Maybe like a D plus. Chick-fil D plus. เริ่มหิวเข้ามาสิอ้าวอย่าเพิ่งหิวกันสิ คลิปนี้ไม่นานมากหรือเปล่าวะ 9 นาที To be that good. Holy crap. That is นี่คือสิ่งที่บ้านเราควรจะได้ทุกคน Texas Chicken มันไปแล้วอะทุกคนสวัสดีค่ะน้องเต้สวัสดีนะคะ น้องเต้อยากมาดูคลิป give it a dip. คนทำอาหารกับเพลงเปล่า น้องเต้จะรับกลับบ้านนะคะ Dipping really works. Chick-fil-A sauce. มิวเห็นคนชอบกินว่าแกได้บ่อยมาก ร้านนี้ดีค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้ดี แล้วก็บริการก็ดีด้วย Mayonnaise and a little bit of magic. Barbecue sauce. Barbecue sauce. There's no ketchup in there. That's why I like it. That's freaking why I like it. I want to try the Polynesian sauce. Looks รู้จัก just ร้าน like- White Castle ไหมครับ คุ้นๆนะคะ White Castle อะ White Castle Interestingly, the chicken isn't like crispy on the outside. นะคะฉันรู้จักแต่ว่ามันจำรู้สึกว่าจอรี่น่าจะไม่เคยไปกิน เพราะว่า White Castle มันอยู่ เอ้ย หรือว่าเคยวะ ไม่เคย ไม่มี มีแต่ Waffle House แสดงว่า White Castle น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เขาไปฝั่งใต้ Hi. พวกชิฟฟิลเอะไรเงี้ยมันอยู่ฝั่งใต้ เดี๋ยวไม่กล้าถึงไหนแล้ววะ นี่ประมาณนี้ I would be a Touching. enthusiasm. This is really. It is. Chicken isn't like Polynesian sauce. Okay. Looks just like sweet and sour. ไปก็รู้จักเหมือนกันไวท์แคสเซิลเป็นเหมือน เพราะว่าที่อเมริการ้านฟาสต์ฟู้ดอย่างเงี้ยการแข่งขันสูงมาก ก็เลยมีแบรนด์ Crispy. หลายๆแบรนด์มาสู้ๆกันนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราหรอกแม่งกินอยู่แค่2 อย่างบนโลกใบนี้ KFC กับ McDonald's อ่ะไอ้เหี้ยบ้านเราอ่ะ It is so juicy. The pickles. Oh, the pickles add a little bit of really nice tang. I do like it. เพื่อน I'm คนดีด struggling มา with your level of enthusiasm. This is really Okay, damn okay, good. all right. Unbelievably simple. Easily the best fast food chicken sandwich I've ever had. Oh no, hang on. I just remembered Mum's touching Korea. เวนดี้ยังไม่เข้าไทยค่ะ But this is very different. It's completely I different. could have 3 of these. I would want one on Sunday. I would. I'd be. อยากลอง Jollibee มาก On Sunday. I would Jollibee Are we saying we're gonna have it every day? Maybe. อ๋อจอร์ลี่บีเหรอ Finish that. Okay. จอร์ลี่บีไม่รู้จอร์ลี่เคยลองจอร์ลี่บีหรือเปล่านะแป๊บนึงนะรู้แค่ว่าชื่อจอร์ลี่บีมันเป็นชื่อนี่ด้วยอ่ะอีเนาะมันเป็นอันนี้ด้วยอันนี้ไงโฮจอร์ลี่บีเมนูนี่ Hi, Molly. And this is Jollibee. อันนี้เป็นเหมือนชื่อคอลแลบก็คืออธิบายไม่ถูก ก็คือมันเป็นชื่อเหมือนเพราะว่ามีคนในช anel คนหนึ่งชื่อจอชคนหนึ่งชื่อออลลี่แล้วผู้หญิงตรงกลางคนนี้ชื่อเกบี้ก็เลยรวมกันเป็นจอลลี่บีนะคะ Jolly Jollibee, even though the weather is not so jolly. It is pretty much the opposite. McDonald's vibe. ก็เลยเนี่ยพาไปดูเมนูจอลลี่บี Immediately. Yeah. I'm getting สวัสดีค่ะ the คุณ McDonald's โลคลาส vibe. นะคะต้อนรับกลับบ้านนะคะเอ้ยต้อนรับกลับบ้านสิต้อนรับสุรทินะคะ Menu in a fast food ต้อนรับสุรทินะคะคุณโลคลาสอันนี้ปาปิก้าเองนะคะปาปิก้าเป็นผู้นำหน้าที่แห่งแสงที่จะมามอบแสงสว่างให้กับทุกคนนะคะ ก็ยินดีที่รู้จักเนาะ I'm gonna take some convincing on that. Did you notice the names of the menu? Jolly Spaghetti. Everything's jolly. I'm wearing the appropriate clothing. You are.
I don't know if you've noticed in here, but it is Ramo. ใช่ใช่เกมแนว FNAF ใช่ไหมเพราะว่า Take it home. Hello. เพราะว่า Take away. มาคอดจอลลี่บีมันดูหน้าตา Chicken Joy bucket. Can I have a 2-piece burger steak? 1 jolly มันดูหน้าตาน่ากลัวกว่าน่ารักอะ On a diet. Yeah. 3-piece chicken tenders. Cheesy yum burger. Diet ice cream. One ice cream. This guy. Anything else? I think that's good. We didn't get any hot dogs. Oh yeah. A lot of boring math later. Did you guys order more? We forgot the jolly hot dog. Oh. Look at the menu we just ordered. The longest one. ออเดอร์เยอะมาก เอาไปลองไงเอาไปลอง Gabby having a bit of a dance. The music is very loud in here. One of the factors on why we're not filming the episode in here for copyright reasons. It also means Me that sometime, I no? actually include the music that I'm dancing to. Maybe I can put in a different funky music. Jollibee. Oh my god แก้วน่ารักมาก Finally. แก้วน่ารักมากทุกคน เพลงชอบเวลาร้านมันมีแก้วลายทางแบบนั้นนะมันน่ารัก We've all been waiting for. Jollibee. Jollibee. eating Jollibee. Wow, we have a lot of food. Whoa, why are these ones so heavy? มาลองดูนะคะว่าจอลลี่บีบ้านเขามีเมนูอะไรบ้าง Start with. Ooh, chicken. The bucket's open. Okay. So KFC is the home of the bucket. They were the first The chicken bucket. who repurposed the garden utensil. Before KFC, buckets were only used for slop, pee, and water for watering your plants in the garden. Well, I am glad that this has none of that. นี่เหมือน KFC บ้านเราเลยอะมีถ้วยแบบนี้ มีแบบเป็นถังแบบนี้นะคะ People are very excited about us trying this. พี่ก็รู้จอลลี่บีมีอะไรบ้างอะมันดูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย It's fast food chicken. We can't get past the fact that Jollibee is a fast food place. Also, the taste จอลลี่บีถ้าเขาดูแบบไทยๆต้องมาเติมเลยอ่ะแต่วิงแซ่บ KFC ก็มีนะนี่ Let's give it a try. หิว I'm already in, mate. พาทุกคนลงสมังแบบไปกล้ากินข้าวแล้วไปกล้าอิ่มแล้ว It's not as greasy as KFC. Way less. ไม่ค่อยมันนะไม่ค่อยมันเหมือน KFC The smell from the beginning. way Way less less greasy. intense. Yeah. It definitely feels less guilty. Dip it in the gravy กิน sauce. แล้วรู้สึกผิดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้แบบ I think it เขาจะไม่ได้มันเยอะเหมือนไก่ KFC บ้านเรา I like that. That's really different. You know it's actually good when we're not talking that much. And then I noticed that people eat this with spaghetti. What, the chicken and spaghetti แล้ว together? คนต้องกินสปาเกตตี้ด้วยกัน It's like a set menu. ยังตั้งใจกินไก่กันอยู่เลย Let's hop them. Guys, hello. The chicken and the gravy. ตั้งใจกินไก่มาก I am all about that. อันนี้มีสปาเกตตี้ด้วย Can I just say, from the get-go, มันดูเละจังวะ that looks like some instant spaghetti. เหมือนสปาเกตตี้สำเร็จรูปอะ A lot to live up to. Is this the Very banana tomato sauce? Is it? I don't know. I mean, it's really sweet for a pasta. ซอสหวาน It's kind of like a dessert. A meaty spaghetti dessert. ทุกคนหิว Now, I ยังคะ normally don't like แค่อยากให้ดูเฉยๆว่าจอยดีบ้านเขาเป็นยังไง you know ไม่ได้พาอยากให้หิวซะหน่อยนะ I don't love it, but it is Moorish. we're having it with the chicken together. This combo does exist in Italy. Fried chicken with spaghetti. Okay, I'm gonna do it, Josh. There's so อยากไป much ต่างประเทศ It goes so เพลง well. เคยมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไปญี่ปุ่นชอบมาก มีความสุขมาก I love it ยังไงเข้ามาถึงผมจะไม่ได้กินข้าวใช่ไหม Jolly hot dog. This looks like everything that you ever dream an IKEA hot dog to be. This looks like ไม่สุดไม่สุดแล้วใช่ค่ะคนนนทกนะคะต้อนรับกลับบ้านนะคะ นี่ฮอทดอกมีทุกอย่างเลยอ่ะ ที่นี่อ่ะมีไก่ มีสปาเกตตี้ มีฮอทดอก Disappointed? มีทุกอย่างเลย What? ผมจะตายแล้วครับอ้าวตายแล้ว Bella. Yeah, good. Whoa. เดี๋ยวพาไปดูกูต้าสตอรี่เจ๊ไม่ต้องหิว เดี๋ยวพาไปดูหมา Pretty much the same. Wait a sec. I mean, IKEA being. Whoa! You're dipping the whole hot dog in gravy. Oh my gosh. Hiu. Oh, that is like the Not messiest gonna eat thing that. I've ever seen. How's it taste? ก็อยากดูเฉยๆว่าอยากดูว่าไปดูบ้านเขามีอะไรบ้างไง you know Yum burger. ยำเบอร์เกอร์ That to me is what I like. A lot of cheese. หรือเปล่า Proper dirt. แล้วเปล่าว่าเพลงจำเขาว่ายำเบอร์เกอร์มาจากไหน เขาว่ายำเบอร์เกอร์อะอ้าวหมูเด้งไลฟ์ด้วย ว้าว นี่ไงทุกคนนิดนึงนะ หาแป๊บเมื่อวันก่อนนั่งดูอยู่ไหนวะแล้ววะมันอยู่ไกลมากเลยอะไม่กล้าต้องขดไปดู
มัน2 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นภาคโซนิกกับทุกคนนู้ไม่ใครจำได้ไหมจะได้ดูจบไหมเนี่ยวันเนี้ยคลิปนี้นี่แบบนึงนะอยู่ไหนวะแบบนึงนะมาจากคำว่ายัมมี่ใช่ค่ะน่าจะมาจากคำว่ายัมมี่แหละแต่ว่าใช่คลิปนี้บอกนี่จะได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงยินดีต้อนรับสู่จอลลี่บีจะสั่งอะไรดีครับ ฉันขอสี่ยำเบอร์เกอร์ ยำเบอร์เกอร์ให้ขาย4 ยำเบอร์เกอร์การผมคิดที่ได้ผลความทรมานได้เลยค่ะ 30 burger. นั่นแหละเป็นนึกถึงคลิปนี้แหละยำเบอร์เกอร์อะว่าโซนิกอยู่จอลลี่บี Supposed to look like. มิวจำได้ไปดูทุกวันไปถึงคลิปไหนดูทุกวันคลิปเนี้ยดูทุกวันภาคโซนิกเนี่ยเหรอ Yum burger. ยำเบอร์เกอร์ยำจริงหรือเปล่ามันยัมมี่หรือเปล่า It's a very cheesy yum burger. It's missing like. มันชื่อมันน่ารักมากยำเบอร์เกอร์ I'm not a fan of that. We started on a real high. McDonald's is better The than chicken that. was amazing. I would take 100%. McDonald's in Korea over that. McDonald's in England. ตายแล้วเดี๋ยวฟ้องเคสดีกว่า That's disappointing, Jollibee. ฟ้องเคสดีกว่าเดี๋ยวฟ้องคนคอยรอดดีกว่าว่าน้องมิวนั่งดูทุกวันเลย That looks good. It does. Ladies first. อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ของเขานะมีทุกอย่างเลยว่ะร้านทหารจอลลี่บีมันควรจะเป็นอะไรวะ Oh, the batter on the chicken. Is it good? มันควรจะเป็นร้านอาหารแบบมาสคอตอะ The sauce is dripping out. Look at that. ซอสหิวกันหมดเลย It's not too big. Imagine just getting one of them, yamming that back. It's a bit of joy. I mean, it's not joy for the arteries. It's probably deep sadness. โอ้ก็ And the chicken is nice and moist, but it's crunchy on the outside. It's good. It's what you want. ผมจะพูดถึงขุดยังคลิปฝันของเคฮะ That looks weird. ฉันยังขุดไม่ถึงเลย บ้าน่ะ แกเป็นน้องปลาทูเป็นแฟนคลับยิ่งกว่าเพลงงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ I think I should point out it doesn't look amazing. No, That's rice. Sounds What? amazing. That is a คลิปไหน rice วะ เอามาให้ดูดิ wrapped like a burger. ส่งมาดิ คลิปไหนฝันของเคสอยากรู้ Wait, let me try it. But it's good rice. หรือเคยคุ้นๆผมก็เคยคุ้นเห็นนะ Good rice. It's not like Pyeongchang rice. อันนี้ It's เป็น good เหมือนข้าวกับเบอร์เกอร์สเต็กนะคะ That's good rice. Burger steak in gravy. I actually prefer this over the cheeseburger. Really? I do too. No. อร่อยกว่าชีสเบอร์เกอร์ Moist. I wouldn't want this as a main. I feel like I'd want to get maybe a chicken A bucket bucket of chicken. and then this on the That on side. the side. So, final dish. It says Jollibee, home of the famous chicken joy. อ๋อ เขาบอกว่าจอลลี่บีเหมือน KFC เหรอ Ooh, Aw. now, I think these are called chicken dippers in most Jollibees. But in England, they've translated into what English chicken shops would call them, which is chicken tenders. I do love a chicken tender with some dipping sauce. Chicken tendies Nice. Oh, that's a dipping sauce. Okay, so takeaway. ไหน Jollibee. Hey, takeaway from the takeaway. Jollibee's all about the chicken. That's my conclusion. Liked it. ไหนฉันอยากรู้ฉันขุดไม่ถึง ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าผมจะเอามาเล่าลงจิตหมายที่ความฝันแม่งมันแล้วมันก็แปลกดีอะเอามาเล่าเลยแล้วกันถ้างั้น 4 นา แต่ ที ผมจะเล่าถึงความฝันนะเว้ยเรื่องมันเป็นมาอย่างงี้เว้ยคือเมื่อวานตอนคืนอะวันที่16อะผมก็แบบนั่งคุยเล่นกับคุณพีเล่ เอา น ไปก่อนรูปเก่า ไม่รู้จะทำอะไร นั่งคุยเล่นไปเรื่อยคุยไปได้สักพักหนึ่งคุณพีก็บอกเดี๋ยวผมไปพักแล้วผมก็อ๋อโอเคครับนั้นก็แยกย้ายเลยแล้วกันอะไรอย่างงี้นะถามว่าคุณพีเป็นตัวแปรสำคัญอะไรในความฝันปรากฏก็คือไม่มีหรอกครับผมก็อยากเผาเขาเฉย โอเคเขาเรื่องคือตอนที่ผมหลับแล้วฝันเนี่ยคือในความฝันผมกำลังเปิดคอมดูข่าวอะไรในเว็บปกตินะจนตัวผมไปสะดุดกับข่าวหนึ่งในพิโลกตอนนี้มีคนติดเชื้อไวรัสแปลกประหลาดทำให้บ้าคลั่งกำลังไล่ฆ่ากันเองไอ้เหี้ยแค่เริ่มฝันมาก็แฟนตาซีแล้วไอ้สัตว์ซอมบี้ไอ้เหี้ยพอผมเห็นข่าวแบบตัวผมแม่งกังวลเลยเว้ยเหี้ยกังวลเลยแม่งแล้วอยู่ดีแม่ผมก็ขับรถมาที่บ้านผมเว้ยมารับผมไปแม่ผมรู้ข่าวก่อนผมได้ยังไงแล้วมาในช่วงเวลาที่ผมดูข่าวพอดีนะแล้วแบบญาติครอบครัวในบ้านไม่คิดจะบอกกันเหรอทำไมมารับแค่ผมคนเดียว What the fuck ไอ้ยังมาถึงในเรื่องแม่งก็มีพอโทรเลยเหี้ยแล้วแบบผมก็นั่งรถไปกับแม่เว้ยผมก็เห็นรอบข้างทางเหี้ยแบบคนกำลังแบบหนีตายกันแบบไอ้เหี้ย พิษโลกซอมบี้ ไอ้เหี้
หี้ยเหมือนในหนังเป๊ะเลยจนกระทั่งแบบแม่ผมก็พาผมขับรถได้สักระยะหนึงนะห้างไปคุณแบบห้างแบบว่าไม่ใหญ่มากแล้วผมก็แม่แบบก็เข้าไปเว้ยแล้วแบบฮะไม่ระวังอะไรกันหน่อยเหรอวะไอ้เหี้ยพอดโฮอีกแล้วคือเข้าไปในห้างก็ไปเจอผู้คนเว้ยแต่ที่มันแปลกจากหนังซอมบี้ทั่วไปก็คืออย่างนี้เว้ยเขาไม่พูดตวาดหรือไล่พวกเราให้ออกไปทั้งที่รู้ว่าเชื้อซอมบี้มันระบาดอยู่ไม่ควรไว้ใจอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไล่ทำไมฝันมันพอดโฮแปลกๆไว้เป็นแบบเข้าไปแบบอยู่อาศัยแล้วได้สักพักนึงคือผมพูดอย่างนี้เพราะว่าฝันมันตัดไงไอ้เหี้ยมันตัดไปเลยไอ้เหี้ยงงเลยกูแล้วไอ้เหี้ยอยู่ดีวันดีคือดีไอ้ซอมบี้แม่งหลุดมาแบบตัว2ตัวอะไรเงี้ยซอมบี้เราแบบมาในห้างได้ยังไง2ตัวแล้วแบบต่างคนต่างหนีแล้วก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแล้วแบบจังหวะที่แบบกำลังโดนไล่อะไรกันอยู่คือตอนนั้นผมไปฟาร์มของอยู่ฟาร์มของด้วยในห้างแบบมีฟาร์มของในฟาร์มของในฝันด้วยอยู่ในห้างไอ้เหี้ยห้างขายของแบบเนี้ยนะไอ้เหี้ยแบบ guns a lot of guns แต่มันก็ดีเขาจะได้แบบใช้ชีวิตอยู่ได้ง่ายหน่อยผมก็รูดของหาของไอ้เหี้ยคือฝันว่ารูดของ แบบ M4 AK สกาลูกซองอะไรเงี้ยไม่เอากูไปเอาปืน USP ว่าตัวปืนโปรดเขาไงปืนโปรดเขาคือในชีวิตปืน USP ไงเขาชอบแต่ในความฝันกูหงุดหงิดเลยมึงควักแค่ USP อะไรวะแล้วในฝันคือผมไม่รู้ว่าไอ้ปืนกระบอกเนี่ยมันใช้กระสุนประเภทอะไรโอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยแต่ประเด็นมันเริ่มหลังจากนี้เว้ยคือแม่ผมก็อยู่ใกล้ๆผมเลยเขาเดินมาเว้ยแล้วก็บอกว่าไอ้ปืนกระบอกเดียวลูกมันใช้กระสุนประเภท.45นะผมต้องเดี๋ยวเลยคือในชีวิตจริงแม่ผมไม่เคยยิงปืนไอ้เหี้ยแต่ในฝันเขารู้ยันประเภทกระสุน แล้วก็เป็นจังหวะที่ผมแล้วกับแม่ได้ยินเสียงซอมบี้บุกแล้ว2ตัวแค่2ตัวก็ได้ยินได้ไงวะผมเลยแบบรีบไปช่วยผมกับแม่รีบไปช่วยไอ้เหี้ยจังหวะที่ไล่ยิงไอ้เหี้ยแบบมันเป็นตอนที่แบบโคตรเหี้ยเลยเว้ยมันเป็นซอมบี้เด็กเด็กตัวเล็กๆไอ้เหี้ยที่ถึงซอมบี้ไมค์คราฟคล้ายๆอย่างนั้นแล้วผมแบบไอ้เหี้ยถือปืนแบบหันข้างยิงเป็นจอห์นวิกเลยยิงไล่ยิงไอ้เหี้ยไล่ยิงแม่งจนหมดแม็กไอ้เหี้ยแล้วในฝันผมพูดว่าแม่กฎข้อที่2ก็แม่มันต้องซ้ำไปกฎข้อที่2มันต้องซ้ำว่ะไอ้ซอมบี้เลยว่ะอยากชอบเลยไอ้เหี้ยโบฝันเป็นตัวเป็นตาแปลกก็คือไม่มีใครโดนกัดเหี้ยเหรอวะแล้วซอมบี้อีกตัวที่ว่าแม่งก็หายถ้าเอาไปทำเป็นหนังโรงนี่แบบโรเทนโทเมโตติดลบไปปรากฏว่าผมแม่งตื่นจากความฝันไอ้เหี้ยในเรื่องแม่งกระจบอยู่แค่ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยทิ้งปมเป็นไอ้เหี้ยพิษณุโลกซอมบี้ of the dead ฝันอะไรวะเนี่ยฝันที่ผมว่าก็มีแค่นี้แหละมันจบอยู่แค่ตรงนั้นแหละอะไรก็ไม่รู้โอเควันนี้คงไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่ทนฟังจนจบนะครับโชคดีและสวัสดีครับผม Oh my god เฮ้ยเคสเมื่อ2 ปีที่แล้วทำไมมันกาวอย่างเลยวะไม่เป็นไรเพก็เคยฝันอะไรงี้เหมือนกันขอบคุณน้องประทูนะคะอันนี้ช่องนี้เป็นช่องของเพื่อนของปาปิก้านะคะช่อง Host Explorer นะคะทุกคนเขาทำคลิปภาคนะคะคลิปภาคดีๆจำนวนมากทุกคนต้องไปดูนะคะทุกคนต้องไปดูทุกคนเห็นหน้าจอนี้ไหมทุกคนเห็นหน้าจอไหมคือจอดับ ตีได้ไปหน่อยช่องนี้นะคะทุกคนงานดีมากทุกคนต้องไปตามนะคะโอเคค่ะไปก้าขายเสร็จแล้วไปก้ากลับมาดูเวก้าจะพาทุกคนไปดูจะไม่ให้ทุกคนหิวอีกต่อไปเวก้าจะพาดูกูต้าสตอรี่ทุกคนเคยดูกูต้าสตอรี่เปล่าทุกคนเคยดูกูต้าสตอรี่เปล่าเลยก็คลิปพี่เคสมันเยอะนะมันเยอะหน้าขุดโอ้โหก็จริงอ่ะเพลงก็จริงๆเขาก็ชอบพูดเหมือนกันว่าแบบพิวเก่าๆของเขาอะไรเงี้ยเพลงก็เคยไปดูเหมือนกันในที่อยู่นั่งดูเลยกับทุกคนดิหรือว่าจะไปนั่งดูนะไปก้ามีอันที่ชอบอยู่มันจะจนนะเขาทำมานานแล้วไงเคสอะแล้วรู้เปล่าว่าคลิปที่ดังที่สุดของเคสอะของช่อง Host Explorer คืออะไรทุกคนอยากรู้เปล่ามันคืออยู่ไหนวะมันจะมีคลิปของไอ้นั่นน่ะ Sonic Fandom อะเอาว่าเพลงไม่เคยสงสารเขาไหมนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปปกติดีกว่านะคะมันเป็นคลิป Sonic Fandom ที่เขาทำหาแป๊บนึงนะเพลง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาเจอจะส่งให้น้องปะทูนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เพลงชอบดูดีกว่าเมธอดมัสเตอรี่นึงนะมันมีคลิปที่เพลงชอบดูอยู่จะเป็นชีสจะเป็นนี่ดีอันนี้ดีกว่า I am third generation เอาค่ะเปล่าน้องปะทูส่งมาให้เพลงไม่รู้เรื่องนะคะ เรามาดูมาดูของกินกันต่อดีกว่าเฮ้ยทุกคนรู้เปล่าว่าบนโลกนี้มันมีมากกว่าช้อนและซ่อมนะเว้ยเดี๋ยวไปก้าจะนั่งดูให้มันย่อยเดี๋ยวไปก้าคงจะไปแล้ววิธีใช้อุปกรณ์กินข้าวทุกชนิดนะคะ หาอะไรนะครับก็ที่เพลงดูตะกี้น้องก็ทูส่งมาให้ไงเพลงไม่รู้เรื่องนะเว้ยนั่งดูด้วยกันจริงๆซ่อมมาช้ากว่าคนอื่นนะคะคนรวยชอบใช้กันไม่อยากให้มือตัวเองเลอะเมื่อก่อนจะเป็นเหมือนหอกเล็กๆซะมากกว่านะเมื่อก่อนซ่อมเขาเชื่อว่าเป็นไอ้นี่เป็นเหมือนซ่อมที่แบบปีศาจอะพวกปีศาจตามไบเบิลเขาใช้กันอะผมว่าอังกฤษใช้คนเดียวเป็นแน่เลยน่าจะใช่อันนี้ก็คือแบบประวัติศาสตร์มาเต็มเลยนะคะมาถึงทั้งหมดน่าจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะอันนี้ซ่อมอาหารเย็นนะคะสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นซ่อมหน้าตาธรรมดาทั่วไปตามครัวเรือนนะคะมีความโค้งมันพัฒนามาจากตอนที่คนเขาจะใช้กันเนี่ยทำไมซ่อมมันถึงต้องโค้งเพราะว่าเขาอยากให้มันตักไม่ใช่แทงลงไปนะคะAnd they use the edges of the tablecloth to wipe their hands. You can imagine how greasy those tablecloths were at the end of the meal. A fork is a lot easier to clean than a tablecloth. สมัยก่อนกินกันด้วยมือเนาะแล้วก็เช็ดมือเอาปัจจุบันก็ใช้ซ่อมเอาสวัสดีค่ะคุณรัชตะนะคะจะเรากลับบ้านนะคะสวัสดีนะคะพี่สาวคนสวยคนนี้นะคะคุณรัชตะแล้วก็ชันหน้าก่อนเหมือนเดิมอุ้ยขอบคุณมากค่ะอุ้ยคุณอันนี้ไว้กินกับ lobster นะคะคนรวยหรูๆซ่อมยมบาลคือสมัยก่อนเขาเชื่อเป็นอย่างนั้นค่ะก็เลยเปลี่ยนหน้าตาบ่อยตอนแรกเป็นแค่สองมีแค่สองเขาเรียกอะไรอะที่มันเป็นแบบคือซ่อมปกติมันจะมีวันสี่แง่งใช่ไหมเมื่อก่อนมีแค่2แง่งแต่ว่าสมัยนั้นสถานะมันค่อนข้างเป็นจุดส่วนหลักอะในการใช้ชีวิตอะเขาก็เลยมองว่ามันเหมือนเป็นของปีศาจก็เลยเปลี่ยนเป็น3เปลี่ยนเป็น4ประมาณนั้นนะอันนี้เป็นอุปกรณ์ไว้ใช้กิน lobster นะคะนี่ของคนรวยอันนี้ซ่อมไปกินกับปลาBut if you have something delicate like sole, you'll want to use a finer fork. The outer tines are curved slightly to enable you to scoop the fish. Sole and other delicate fish is very ต้องกลับนะคะน้องเต้สระผมนะซ่อมแทงช้อนตักมีตัดอย่างงั้นนะคะง่ายๆเห็นว่าเคยเห็นตะแกรงเองก็กินด้วยมือเนาะสุดท้ายในปัจจุบันยังไงมือมันก็ดีที่สุดจริงๆแหละมือมันง่ายสุดนะคะแต่แค่มันเลอะแค่นั้นเองข้อต่อคนสมัยก่อนนะคะต้อง lobster เพราะว่าตั้งแต่มีชาวประมงคนหนึ่งไปหลอกขายชนชั้นสูงว่าเป็นกุ้งหายากแต่จริงๆสมัยก่อนก็เป็นกุ้งที่หาทั่วไปคนธรรมดาก็กินได้เลยอ๋อจริงอ่ะไอเชี่ยเพลงไม่รู้เลยเนี่ยประวัติศาสตร์ใหม่เนี่ยเดี๋ยวเพลงไปถามโทมัสอีกทีหนึ่งด้วยโทมัสเขารู้เรื่องประวัติศาสตร์เยอะ
a fish fork. แล้วประเด็นคือคนชั้นสูงดันติดใจก็เลยกินกันอย่างแพร่หลาย จนมีน้อย มันก็เลยราคาแพง คนเยอะมากครับพี่เพลงนั่งแป๊บเดียวหายไปเลยโธ่เหนื่อยไหมลูกน้องเต๊ะเหนื่อยเป้าน่าจะเมื่อยขาเนี่ยอย่าลืมนั่งพักนะคะเป็นห่วงนะอันนี้เป็นซ่อมไว้กินกับสลัดนะคะ It's smaller than the dinner fork. It's usually 6 to 7 inches น้อง long. เล็กๆสั้น And it doesn't have the same deep curvature that the dinner fork has. You'll also notice that it has a very wide tine. If you have something in your salad that you want to be able to cut and not just spear or scoop, it comes in very handy. It has a broader base here in relation ๆมันก็ชีสด้วยค่ะสมัยก่อนมันกันชีสเคยเป็นอาหารคนรวยจริงอ่ะไม่รู้เลยเนี่ยว้าวไอ้เฮ้ย we learn something new every day ว่ะเพิ่งรู้ใหม่หมดเลยเนี่ยกระสัดด้วยมือได้อะลูกติดเพลงกินด้วยซ่อมสลัดเพลงกินด้วยซ่อมอันนี้ไว้กินหอยนางรมทำไมซ่อมมีหลายแบบอย่างวะว้าวอันนี้อยู่มานานแล้วนะคะอันนี้น้องอยู่มานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณนะคะสมัยโรมันได้ผมใช้ตะเกียบแบบพี่ก็ถ้ามันสะดวกก็ได้นะคะมันอาจจะแปลกใช่แต่ตาคนอื่นแต่ถ้ามันสะดวกก็โอเคใช่ค่ะคุณมิสเตอร์เอดิทนะคะแล้วก็กลับบ้านนะคะแต่พอตื่นเช้าค่ะไปส่งน้องสาวพักผ่อนเยอะๆนะคะอันนี้ช้อนไว้กินเค้ก It was specially designed to be used with pies and other desserts that have a firm ไว้กินกับพายนะคะที่แบบมีขอบแข็งๆหน่อย the fork almost like a knife so you can get through the crust มันจะได้ตัดแป้งได้ง่ายๆช้อนนี้ผมอยากได้มากจริงอ่ะ and then you cut down through the pie and it cuts very smoothly ไม่เคยเห็นอะไรขายอย่างนี้เลย underneath the pie แล้วก็กินยอมIt's really good. Oh my god. It's really delicious. มาถึงโซนมีดแล้วนะคะ Like the spoon, the knife was a very early มีดก็มาเร็วเหมือนกันไม่ใช่มาเร็วมีดก็อยู่มานานนะคะอันนี้มีดสมัยก่อนนะOver time, they came to appear on the sideboards of wealthy families in the dining room to carve whole joints of meat. But it was much later that they คนชั้นสูงก็เอามาใช้นะคะเอาไว้กินกับเนื้อนะคะอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นมีดสเต็กจะลองกินแบบผู้หญิงป่ะอยากกินแบบผู้ดีบ้างอะไรงี้ปกติเป็นผู้ไม่ดีไม่จริงเป็นผู้ดีสิเป็นผู้ดีถ้าใจเราเป็นผู้ดีเราก็จะเป็นผู้ดีนะคะอันนี้มีดกินสเต็กทั่วไปนะก็เห็นง่ายๆคนรวยสมัยก่อนมีเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็พกไปกับตัวand just slicing. Now I'm setting the knife on the edge of the plate, transferring the fork to my right hand. อันนี้กินแบบมารยาทผู้ดีเลย Oh my god. It is so good. อาหารที่เขาเอามาเป็นสาธิตให้ก็อร่อยนะ This is a fruit knife and it's absolutely adorable. Oh my god. น้องwas considered a very elegant way to end a meal. น้องตัวแค่นี้น้องตัวแค่นี้ look at it it's so tiny น้องตัวแค่นี้น้อง is a fruit knife น้องตัวแค่นี้ absolutely adorable. Serving fresh fruit สมัยก่อนเขามองว่าการกินเหมือนผลไม้สดนะคะเป็นความสวยงามนะในการที่จะแบบเราลงท้ายเหมือนเอาอะไรไงดีวะเหมือนเขาบอกว่าคนสมัยก่อนอะการที่แบบเสิร์ฟด้วยผลไม้สดเป็นอย่างท้ายเนี่ยเหมือนเป็นการเหมือนจบอาหารมื้อนั้นนะเป็นอะไรที่แบบเป็นความสวยงามเป็นความหรูหราของเขานะคะเขาก็เลยมีน้อยๆนี้มาประดับมีสวยๆมีที่แบบมีเพชรพลอยนะคะ
so that there's no chance of any acidic reaction with the metal because gold will not react with acid at all. The way you use this knife is to take a firm fruit like an apple or a pear and simply slice a wedge โอ้ยคมอยู่นั่นน่ะตัวแค่นั้นน่ะกินอาหารเป็นแบบผู้ดีใช่ค่ะอันนี้ให้เราเห็นทั่วไปเลยพวกตามแบบร้านสเต็กทั่วไปนะคะ Unlike the earliest knives, this is much blunter. It doesn't have a pointed tip. And this developed really in around the 1600s for a couple of reasons. One reason is that people were picking their teeth at the table with a sharp knife, using the point of the knife as a toothpick, and it was considered very uncouth. The other reason is that คนสมัยก่อนชอบเอามีดคม there was a fashion มีมีดชอบเอามีดคมมาเหมือนเป็นมาจิ้มฟันตัวเองนะคะก็เลยมีดที่เขาแบบมาใช้ทั่วไปก็เลยเป็นแบบเหมือนไม่ได้มีปลายแหลมfor new foods like fresh peas. The fork had not come into widespread use yet. สวัสดีค่ะคุณเอน่านะคะจะรับกลับนะคะรับกลับบ้านนะคะอย่าผมลองข้างเฮ้ยไม่ดีเขาบอกว่าสมัยก่อนมันแบบมันถูกพิจารณาว่ามันไม่ดีมันไม่มีมารยาทมีทั่วไปที่เขาเอามาใช้ก็เลยกลายเป็นมีดที่แบบโค้งๆไม่ค่อยมีปลายแหลมนะคะ When I was growing up, my mother told me always to place the blade of the knife facing inward. It's because it signals a friendly host.In the past, when knives were sharper, if you had the blade facing upward, it could be used as a weapon. อันนี้มีดปลานะคะ Fish is much more delicate than meat, so you want to. ก็ตามถ้ามันมีมีดและซ่อมการกินเป็นพอดีจริงมากค่ะน้องเท้า The blade of the fish knife is always blunt, not sharp, ไม่คมนะคะ and it's considerably wider than the blade of a แล้วก็ table กว้าง knife.It often, particularly in the 19th century, developed to have a very dramatic scimitar shape. This is called a pistol handle, a shape that became very popular in the 18th century. มีชื่อของมันนะมันเป็น pistol นะคะหรือปืนเป็นเหมือนปืน handle นะคะเป็น skin from the fish. So I use the fork to stabilize the fish and slice.อันนี้เอาไว้เอาหนังออกแต่ถ้าเป็นเพลงนะเพลงกินพร้อมกับเนื้อไปเลยโคตรอร่อยบอกเลยปลาแซลมอนกินกับหนังแบบso good มีกินกับปลาค่ะอันนี้มีกินกับปลาก็นายนะคะน้องโฮปนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะอาทิตย์หน้านะขอบคุณที่มาดูนะคะอันนี้มีดเนยสมัยปี18นะคะที่ปี18ปีcentury ศตวรรษที่18นะคะก็หน้าตา simple เอาไว้เกลี่ยเนยนะคะถ้าทำตัวแบบผู้ดีสุดๆเลยคนตักมานะคะคนก็เอาไว้ขอบจานแบบนี้แล้วคราวนี้ถึงค่อยปาดนี่แบบผู้ดีมากๆเลยนะแบบผู้ดี And because this hasn't touched your mouth at all, you return it to the side of the plate, but then you can dip it in the common bowl whenever you need. ที่ว่าจะได้ไม่ต้องสกปรกนะคะอันนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีไม่ได้ผมทาขนมไปเลย Spoons are the oldest eating utensil. In the beginning, we just used hands, but if you had some hot liquid boiling in a cauldron, อันนี้ช้อนนะคะเมื่อก่อนคนเรากินด้วยมือนะคะนี่คือช้อนสมัยก่อนเชี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลย ไอ้เหี้ยช้อนจากไม้ว่ะโคตรไปยากก็สมัยก่อนนะคะอยากกินซุปร้อนๆใช้มือตักก็ไม่ได้นะมือไหม้นะคะช้อนก็เลยถูกพัฒนาขึ้นมา If the flame was hot, you would want to protect your hand, so you attached a stick to it, and that evolved into the spoon that we know today. แล้วก็กลายเป็นช้อนอย่างที่เราคุ้นเคยอันนี้ช้อนซุปนะคะบ่ม This is a soup spoon, the mother of all spoons. ช้อนไม้ And these were the mother of all spoons ช้อน the shape of the tongue.And actually, the Latin name for them was related to the word for tongue, either lingula or ligula. The spoons originally were really long, and they were meant to be and shoved into the mouth. But that was not considered good etiquette.
So over the years, they evolved to be even more elongated and to be held gracefully. ก็คือถูกพัฒนามาเพื่อให้ถือแล้วดูสวยงามนะคะถือให้ดูสวยงามเพราะว่าแบบถ้าแบบจับแบบคนทำอ่ะแล้วก็ใส่ปากตัวเองเลยอ่ะมันดูไม่เรียบร้อยนะคะ The proper way to use this spoon, we're going to eat the soup from the side, not from the front. อันนี้แบบคนมารยาทดีเลย Really delicious. That is so good. อร่อยเฉย I'm sorry, I can't. อร่อยจัด One of the ways in which soup spoons evolved The spoon is that instead of having a completely flat handle, it became slightly curved so that it could rest on the rim of the bowl without the spoon sliding into the soup. ช้อนถูกพัฒนามาแบบนี้เพื่อไม่ให้มันไหลเข้าไปในซุปนะคะอู้ If you happen to be a meat lover, you know that there's very delicious marrow inside. อันนี้เป็นช้อนไว้กินไข่กระดูกนะคะ Dates from the late 17th century. อ้าว When อร่อยมากคลิปคัดเลย eating the marrow out of bones came into fashion. Primarily beef bones, but here we have lamb bones. To use this, you would take the bone, and I hope you don't mind using your fingers. ไม่เคยมีโอกาสได้ลองเลย Utensils of all. And you take the narrow end of the scoop, and แล้ว you ก็ put it into the bone, and you see this beautiful marrow is coming out. แล้ว And ก็ you ปาด put it onto toast. ปาด And then กิน you กับข can นม take ปัง the นะ longer end of the scoop and you can spread it. อ๋อ After the 19th century, marrow fell somewhat out of favor หลังจาก because it ปี was ศตวรรษที่ considered 19 นะคะ too ก็ fatty. เหมือน And certainly ไม่ค่อย in the United คนไม่ค่อยนิยม States กิน in กัน the แล้ว second half of the 20th เพราะว่า century, มัน people เลี่ยน were avoiding many forms แบบ of คน fat. พยายามแบบเหมือนไม่กิน Nowadays, as ของ marrow มัน comes เยอะ back ๆนะคะ into fashion, you're likely to see one of these marrow scoops เครื่องใน at your lover local จริง steakhouse. อันนี้อันนี้ทีสปูนช้อนชา Here we นะคะ have the teaspoon. the classic We tend to take utensils for granted. We say, hand me a teaspoon, and we don't really think about what that means. But actually, the teaspoon is a fairly recent โอ้ development. ช้อนชาเพิ่งมานะคะเพิ่งมาสมัยปีศตวรรษที่17นะคะ When tea was introduced to the West from China, and it became the rage. It was a really big fad. And of course, people wanted the ใช่ proper แบบ utensils. ชาถูกนำชาในสมัยปีนั้นชาจากจีนเพิ่งถูกมานำเข้านะคะ แล้วแบบคนก็แบบทำเป็นเรื่องใหญ่มาก ของดีของดังเหมือนหมูเด้งสมัยเนี้ยก็เลยแบบเหมือนสร้างช้อนนี้ขึ้นมาเพื่อแบบจะได้มีอะไรกินอะเฉพาะเลยรับชาเฉพาะนะคะ Especially in England, where they added milk and sugar to their tea. The French teaspoon is a little bit smaller than the standard มี English ช้อน one, ชา and as you ของ might ฝรั่งเศสด้วย imagine, ที่ the จะเล็ก American ยิ่งกว่าอีก teaspoon is a little bit bigger because everything is supersized here. We call it a teaspoon, but it's evolved into just our basic dessert spoon, and that's why I'm going ถึ to งมันจะเป็น enjoy some ถึงมันจะ ice เป็น cream. เขาบอกว่าถึงจะเป็นช้อนชาแต่ว่ามันก็ถูกพัฒนามาให้เป็นช้อนที่เอาไว้กินกับของหวานนะคะ ก็คือเขาก็จะมากินไอติมให้ดูวันนี้ Although the proper etiquette for soup is to scoop away from you, with a teaspoon you can eat it however you like. You don't have to eat from the side. พอเป็นทีสปูนคุณจะกินไงของคุณก็ได้นะคะ อันนี้ช้อนไว้กินคาเวียร์ Here we have a ของเหลอ caviar spoon, which is one of my favorite สวัสดีค่ะ คุกข้าวแล้วกราบคุกเข่าแล้วกราบถูกแล้ว สวัสดีค่ะน้องโลตัสนะคะน้องโลตัสบูฟนะคะต้อนรับกลับบ้านนะคะสวัสดีค่ะ Partly because I love caviar so much. It does not have a metal bowl. This is a very important point. With caviar, you don't ช้อนก็คือส่วนที่เราต้องตักมันเนี่ยไม่ได้ใช้เหล็กนะคะ want any metal at all. You want mother of pearl or horn ทำจากโอ้โห or in the past ทำจากเขาสัตว์นะคะ หรือว่าทำจากมุกนะคะ ivory, so that the fish roe would not เพราะว่า get คาเวียร์จะได้ไม่มีรสชาติ flavor เพี้ยนไปนะคะ from the นี่ metal. But I think mother of pearl is the best because it comes from the sea. It's oyster shells. Until the sturgeons became endangered, caviar was a much more everyday food. คาเวียร์เคยเป็นอาหารที่แบบกินกันทุกวันนะคะ แต่ว่าน้องๆที่เป็นคนน้องปลาที่เป็นตัวผลิตคาเวียร์เนี่ยเหมือนใกล้เริ่มที่จะสูญพันธุ์แล้วก็เลยมีราคาแพงขึ้นนะคะ Over the years, as more and more sturgeon were fished, it became endangered. And it was really in the 19th century that special implements developed to serve it. So caviar should always be served highly iced. What you คาเวียร์คนกินกับ typically should do คนกินแบบอยู่ is ใกล้ๆแบบ spread it on น้ำแข็ง a นะคะ tiny ได้เย็น bean. These are little Russian pancakes, and just turn it upside down. ๆไม่เคยลอง and กิน then เลย pop it into your mouth.
Or if you're a caviar taster, ถ้าเป็นสายชิมนะคะ กินกับมือเลยค่ะ and eat it like delicious that. I'm gonna eat this whole thing. It's terrible, but now that I put my spoon in it, no one else can eat it. เขาตะกี้เขาพูดประมาณว่าเอ้ยอยากกินคาเวียร์ให้หมดอยากกินคาเวียร์ให้หมดนะคะเพราะว่าแบบช้อนที่เป็นช้อนของเขาก็ปักเข้าไปในคาเวียร์แล้วอะก็คงจะกินให้หมดเลยแหละรู้สึกผิดจัง But now that I put my spoon in it, no one else can eat it. ไม่เคยกินได้แล้วแชร์ไม่ได้แล้วอะอ้าวเป็นลูกสาวเฉยเลย Grapefruit in the morning. There is อันนี้ an ingenious spoon ช้อน for ไว้กิน eating it. grapefruit นะคะ As you can see, it's of a small หน้า size ตา and it has แตก very ต่างเลย sharp มาก serrations here. มี It's คมๆตรงนี้ extremely pointed compared to Damn. either the soup spoon or the bouillon spoon or even the teaspoon for that matter. At the end of the 19th century, refrigerated train cars started traveling across the United States from California ประวั to ติ the ศาสตร์อี East กแล้ว Coast ชอบจริงๆเลย and bringing with them oranges and grapefruit. ก็คือสมัยก่อนเวลาเขาขนของหรือว่าเดินทางผ่านรถไฟนะคะเขาก็จะชอบเสิร์ฟเป็นเกรฟฟรุตให้คุณหรือว่าเป็นเกรฟฟรุตหรือว่าเป็นส้ม to the East Coast and bringing with them จ้ะส้มกับ oranges grapefruit and grapefruit and all kinds of มันคืออะไรเหรอคะผมเคยได้ยินจริงๆเกรฟฟรุตเป็นผลไม้บ้านเราไม่ค่อยกินกันนี่นะคะเกรฟฟรุตน้องหน้าตาแบบนี้เป็นเหมือนก็คล้ายส้มนี่แหละแต่เพลงไม่เคยกินเหมือนกันแต่จำได้ว่ามันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีความฝาดๆนิดนึงนะคะที่จำได้นะเหมือนเคยกินครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเกรฟฟรุตหน้าตาแบบนี้นะคะสีออกพีชแดงๆส้มๆนิดนึง citrus fruit which suddenly became มิวเคยกินนะมิวเคยรสชาติเป็นยังไงขนาดไหนบรรยายให้น้องเต้ฟังดิน้องเต้เขาได้นึกออก more accessible to people and so the grapefruit spoon was born and all you do is you ก็เอาไว้ start กิน digging เกรฟฟรุตนะคะ in ช้อนนี้ along the segments and you cut the segments as though it's a knife and then because there is a bowl to the spoon it comes right out in one beautiful piece เกรฟฟรุตคล้ายส้มโอบ้านเรา This one you แอป can เปิ้ล put หวาน right in your mouth, bowl forward. อันนี้ bouillon spoon This is a bouillon spoon. ช้อน One กล of ม the interesting things about utensils is that many of them developed in response to culinary trends. Instead of having thick อันนี้เป็นช้อนที่เหมือนทำตามเทรนด์นะคะสร้างมาตามเทรนด์เฉย it became fashionable to eat thin soups called bouillon or consommé in small cups. ๆก็คือเป็นซุปเหมือนเป็นซุปที่ไม่หนาก็คือแบบยีน้องเหมือนพวกซุปครีมอะไรเงี้ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นซุปที่แบบติ๊กอะแบบซุปที่มันจะแบบข้นๆหน่อยนะอันนี้ช้อนนี้ก็จะเหมือนถูกสร้างมาเพื่อเหมือนเป็นช้อนที่เอาไว้กินซุปแบบซุปเบาๆyou know So you needed a smaller spoon in order to eat it with elegance. เพื่อได้กินสวยๆนะคะแค่เลยคนเรานะคะ สร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันดูดีขึ้นนะคะในการกิน Only about 5 or 6 inches long as opposed to the larger soup spoon. The reason there were so many soup spoons and forks for that ทำไมช้อนสำหรับซุปมันถึงมีเยอะ matter is because เพราะว่า people คนอยากที่จะโชว์ความรวยอวดรวยนั่นแหละค่ะ to display their wealth. It was performance. So you would go into a banquet table and you would see so many forks and so many spoons that you really didn't know what to do. You had to understand etiquette. ใช่แบบดูรวยนะคะกินแล้วดูรวย Spock The spork was เพลงชอบ invented in Spock New มาก York City in 1874. ถูกสร้างในสป็อกถูกสร้างในนิวยอร์กซิตี้ปี 1874 นะคะ And a doctor named Samuel Francis took out a patent on คุณหมอ it. ท He actually had a three-way utensil that had a sharp cutting edge as well. But this fork and spoon combination became the ำกลายเป็นสแตน standard. ดาร์ดนะคะ The problem with the spork, from my point of view, is that the tines of the fork are never long enough to actually spear anything. It works And come the on bowl of the spork is not really so good for scooping, especially if you have something like soup. So I think it's a pretty useless นางบอกว่าเป็น but it's the kind of เป็นอุปกรณ์การกินที่ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะคะ เพราะว่าช้อนไม่เคยโค้งมากพอที่จะตักซุปได้ซ่อมที่ไม่ลึกมากพอจะจิ้มอะไรได้นะคะ you'll find at all kinds of receptions. คือส่วนใหญ่จริงๆอุปกรณ์การกินที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่สร้างขึ้นมาเพื่อความอวดรวยค่ะประมาณว่าแบบเหมือน
กินไงให้มันดูดีอ่ะบนโต๊ะอาหารพระราชวังอ่ะที่แบบคุณจะกินยังไงให้แบบคนดูสวยที่สุดอ่ะนี่เนาะแบบมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ซะทีเดียวหรอกเหตุผลที่มันมีเยอะแยะ1,800ไปหมดก็เพราะอย่างนั้นแหละค่ะ it just to display ความรวยนะคะประมาณแบบเฮ้ยกูรวยกูมีช้อนพิเศษในการกินอาหารชนิดโดยเฉพาะอ่ะกูรวยแค่ไหนอ่ะyou know and buffets. Sorry, I can't get enthusiastic about it. I just really feel like it's not good for anything. เดมิทัสเซอันนี้เป็นช้อนเดมิทัสเซ Here we ล่ะ have the demi-tasse spoon. เดมิทัส As you can see, it's ช้อน quite เดมิทัส tiny. It's only เล็ก about มาก 3.5 เล็กแค่นี้เอง inches สุด long. ไต And นี่ it's designed for serving specifically with เพลง after. อะชอบสป็อกมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เพลงเห็นแล้วเพลงตื่นเต้นอะเห็นสป็อกอะ เอ๊ะสป็อก KFC อย่างเงี้ยค่ะเขาใช้สป็อกอะเพลงชอบไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพลงแค่รู้สึกว่าการที่แบบเป็นมียูเทนซิลอันเดียวมันแบบมันง่ายดีมันกินง่ายมันตักแล้วมันก็จิ้มไก่ก็ได้ใครบอกจิ้มไก่ตักข้าวไม่ได้สิ่งเดียวที่สปอร์ทำได้ก็คือแค่กวาดข้าวรอบๆไว้ที่ทำไม่ได้นั่งก็หงิดนิดนึงแต่แบบเพลงก็ชอบสปอร์อยู่ดี In a tiny cup. Demi-tasse means half อ๋อ a cup. เดมิทัส Since แปล teaspoons เดมิทัสแปลว่าครึ่งแก้วนะคะ weren't used as much in France as in England, and coffee was more prevalent. อันนี้เอาไว้กินแบบกับ The กาแฟ demi-tasse spoon ถ้วยเล็ evolved ก from the teaspoon to be smaller and more suitable for the after-dinner coffee. ๆสำหรับกาแฟหลังอาหารเย็น What you นะคะ want to do is take your sugar, เพราะว่าฝรั่งเศสเขากินแค่นี้จริง take your spoon, ๆกินกาแฟเท่านี้ช้อน The reason the demi-tasse ช้อน spoon เท่า is นี้ so นะ small is that it's designed to rest on the saucer. จะได้วางบน It's ถาด not ได้ really a utensil that you use for eating. It's solely for stirring. อันนี้เอาไว้คนอย่างเดียวไม่ได้เอาไว้กินนะคะอันนี้เป็นช้อนพา Here we เฟ่ have a parfait spoon. As you can see, พี่ compared เพลง to ครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วโอเคค่ะน้องท่าขอบคุณที่มานั่งดูคลิปแรนดอมกับปาปิก้านะคะแล้วก็ดีใจมากที่มีคนมานั่งดูเป็นเพื่อนด้วยนะคะก็ขอบคุณน้องท่าที่มาดูเป็นเพื่อนด้วยนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันเนาะไว้เจอกันใหม่นะคะขอให้นอนหลับฝันดีนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีของน้องท่าเนาะโอเคเป้าแก้วเล็กกว่ามือผมอีกใช่ค่ะเพราะว่าคนฝรั่งเศสกินอย่างจริงๆคนฝรั่งเศสชอบกินแบบกาแฟเพราะว่าคนฝรั่งเศสเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนชอบกินขนมหวานอะไรเงี้ยก็จะมีกาแฟเอาไว้กินด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบช้อนก็แบบกินกาแฟเท่านี้พอแล้วนะคะบ้านเขาall the other spoons we've looked at, it has a very long อันนี้ handle. ช้อนพาเฟ่เป็นช้อนที่มีด้ามจับยาวมาก That's so it can reach เพราะว่ามันจะได้ into a parfait dish, จะได้ which is ตัก tall ลงไปใน and จานได้ narrow. ตักลงไปในถ้วยได้นะคะ Parfaits were invented in France in the late 19th century. The word ขนมพาเฟ่คนญี่ปุ่นชอบกินเนาะแต่จริงๆแล้วมาจากฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสคือดินแดนแห่งขนมจริงๆกันเลยนะ means ไป perfect. นะคะน้องเท้า And they really are pretty perfect. And what this spoon allows you to do โอ้อยาก is กินเลยอะเห็นแล้วอยากกิน down อยากกิน and พาเฟ่ eat from the surface. อ่ะของหวาน These are delicious. This spoon has another very important purpose, and that is as an iced teaspoon, because it comes in a อ๋อ very อันนี้ tall ไว้ glass, ใช้ and the long handle will ใช้ enable you to reach ใช้สำหรับ down to the พวก bottom to แก้ว fill ที่มัน your มีน้ำแข็งไว้นะคะ drink. อู้ This is a straw spoon. When you look at it front on, ช้อนหล you อด might not see what makes it so distinctive, but the end of it is actually a อันนี้ไม่เคยเจอเลยอะแต่เคยได้ยินอยู่เคยเห็นอยู่แบบเคยเห็นแต่ว่าแบบไม่เคยใช้อ่ะอยากลองใช้มากมันคือช้อนที่เป็นหลอดอะทุกคนเอาไว้กินกับมิลค์เชคนะคะ Get a milkshake, it's really icy and cold and very thick. So you want to dig right into it with a spoon. But what happens as the milkshake begins to melt? It turns into slush at the bottom, and it's really hard, even with a long handle, to scoop it all out. That's where the straw part comes in perfectly handy. เนี่ยดูดแล้วก็ตักได้ I love this utensil. And there you have it. Every utensil you need to ช้อนที่เรา enjoy ซัก a really great meal. These tools tell us a tremendous amount about the progress of civilization and the desire for both beauty and utility at the table. I hope this episode has given you a glimpse into what utensil to use for what. Thankfully, the table has been transformed since the Gilded Age, and we no longer have to worry about 146 different utensils and how to use them. มันถูกพัฒนามาเยอะนะคะจริงๆอาจจะเคยมีเยอะกว่านี้แต่ว่าในปัจจุบันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะเฮ้อจบแล้วเป็นไงทุกคนสนุกเปล่า
มีอีกนะ มีอีกเต็มเลย เนี่ยมี56กริลชีสมีซูชิมีวิสกี้ค็อกเทลนะคะอันนี้ชงเหล้านะคะขนมปังดูขนมปังดีกว่ามาสรุปก่อนแล้วท่านโชคดีครับอ้าว4 ทุ่มมันดีกว่านี่ไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย1 ชั่วโมงครึ่งเองทุกคนอยากให้ไปแล้วหรออยากให้ไปยังถ้าอยากดูอีกก็ไปต่อได้นะอยากลองดูดช้อนแต่ไม่ได้อยากลองใช้เหมือนกันคือมิลเชคแบบอเมริกาออเทนติกเลยอะมันหากินในไทยยากเว้ยเพลงยังไม่นานทีเพลงเจอครั้งหนึ่งมิลเชคคือคนไทยอะพอได้ยินเขาว่ามิลเชคอะชอบคิดว่าเป็นนมปั่นมิลเชคไม่ใช่นมปั่นมิลเชคไม่ได้แปลว่านมปั่นนะคะมิลเชคมันใส่ไอศครีมด้วยใส่นมไม่ใส่เค้กก็มีค่ะนะคะอยากดูค็อกเทลมีนะมีบีบเค้กก็นะมีแบบบีบอะไรอะบีบครีมอะบีบครีมมันหน้าเค้กก็นะอยากเอาอะไรพาสต้าเพลงชอบดูมากพาสต้าโคตรเจ๋งอยากดูค็อกเทลแต่แบบค็อกเทลมันคอนเทนต์ผู้ใหญ่จะดีเหรอเอาน้องไม่อยากดูขนมปังผมดูหมดฮะดูนี้ก็ได้ตามใจตัวเองละเพลงอย่าดูนี้ ตอนนี้ไม่เคยดูเลยดูขนมปังเดี๋ยวดูขนมปังต่อแล้วกันทีหลังนะคะ Professional baker for over 10 years, and I'm going to show you how to frost every cake. Everyone has a different way of frosting cakes. I have some very specific and simple ones that I like to use. อันนี้วิธีบีบครีมนะคะ Cakes should look delicious. ทุกอย่างบนโลกนี้ที่คุณจะหาได้ And that's why I lean towards this sort of style of classic buttercream and texture. คือเป็นครีมบัตเตอร์นะคะบัตเตอร์ครีม with sugar and fondant and sculpture, but for me, I love making cakes. เขาชอบทำเค้กที่น่ากินก็พอแล้วนะคะ Here are the tools we use อุ when ปกร decorating ณ์ cake with frosting. The first and foremost that you're going to need is a turntable. Next is the จานหมุน cardboard round that you're actually going to put the cake on อันนี้ with เป็น some tape คาร์ดบอร์ด tape นะคะ it to your กล่องกระ turntable. ดาษ I make most of my buttercreams with a paddle. You can get it super nice and airy and also push out some of the air. เห็นไหมเพลงคิดแล้วว่าน้องเตต้องสนใจทำพวกนี้ต้องสนใจเพราะน้องเตทำเค้กอยู่หัดทำเค้กอยู่ The workhorse of the whole operation. A knife to level the cake. 2 sizes of spatulas. A small and a large. A bench. Hello. I have my viewers suffer with me because nobody watch this kind of clip with me. So I make my viewer watch with me too. Cake tools. Cake tools. น่าเรารู้ได้ไงใช่ Piping bags. Totally not being creepy. This is what we'll use to decorate the cake after we get it all finished and put together. Let's get started. เดี๋ยวนะคะดูก่อนนะมีซับภาษาอะไรบ้างว่ามีน้อยไม่มี This is cream cheese. อันนี้ครีมชีส So in order to frost the cake, อันนี้เขาสอนดันทำครีมชีสด้วยนะคะผมยังไม่ได้ซื้อเทอร์เทเบิลเอาไว้ใช้พวกเค้กแบบเค้กปอนนะคะที่แบบต้องการการตกแต่งอะไรเงี้ย ถ้าแบบน้องเต้แค่แบบทำชีสเค้กทั่วไปอย่างเงี้ยไม่จำเป็นก็ได้เทอร์เทเบิลอะแต่มันก็ไม่ได้แพงนะRemember, people, this isn't people, this is actual cake. Oh my gosh. And you want it to get nice and light. So we're going to start that first. Unless you're a cannibal, in which case, you know, frost your people, and then make them into a cake. Add a cold one into a warm one, or vice versa. And the butter is going to be added in small amounts. So นะพวกคัพเค้กอยู่คัพเค้กไม่จะเป็นต้องมีเทิร์นเทเบิลก็ได้ค่ะ the last thing you want is chunks of butter in your cream cheese buttercream. Patience is key. It takes a long time to make cream cheese butter. อันนี้ต้องใจเย็นนะคะเขาบอกต้องใจเย็นทำขนมต้องใจเย็นนะได้ยินมาเยอะมากว่าทำขนมต้องใจเย็น Anyway, I'll let you resume your cannibal prep class. Of course. Thank you. น่ากินจังโอ้ยน่ากินอ่ะอยาก Very slow, so you don't do that. There we go. อันนี้เป็นครีมชีสช็อกโกแลตนะคะ Sugar in about 3 batches, just not to make a huge mess. น้ำตาล It looks like a lot of sugar. It is not. I'm gonna go before I start chewing on your screen. No don't ไอฟุ้ง
It's a lot of sugar. ฟุ้ง The final addition of the sugar, and I'm going to go ahead and add in 2 teaspoons of salt too. That's แล้ว the ก็ other key to a great buttercream is a lot of salt. แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงใส่เกลือนิดนึงนะคะจะได้ตัดเลี่ยนนะคะ Sugar, you don't want to sort of taste นั่งดูด้วยกันเลยมาใน30 นาทีเนี่ยเขาสอนทำหมดเลย sugar in your buttercream. You want it to be super incorporated and really smooth and creamy. And that's cream cheese frosting. ครีมชีสฟองที่เสร็จแล้ว This is American buttercream. อันนี้บัตเตอร์ครีม American buttercream อะไรกันไม่ให้คืน is นะ super simple. It is butter and sugar. The trick is แค่น้ำตาล kneading กับ your เนย butter and your sugar long enough to get it super fluffy. เขาต้องเรียกว่าเป็นครีมบัตเตอร์นะคะว่าทำมาจากเนย Nice and light before you go ahead ใครเปิดเตาอบผมด่า ด่าเลย บอกเลย เพราะว่าเค้กอะมันพังทีมันแก้ไม่ได้นะคะ เค้กอะแก้ยากนะคะ ไม่ได้เหมือนอาหารคาวอาหารคาวมันยังพอแก้ได้ fully changed color. I'm gonna add the sugar in a few. เพลงคิดไปแล้ววันไรเนี้ยน้องเต้มาดูน้องเต้ต้องเพลินแน่เลย For my American buttercream, I use a pretty standard ratio of 3 parts butter to 4 parts sugar. It's going to almost ก็คือ look like เป็น a dough. As you start to bring it together, it will get เนย3 น้ำตาล Now it's 4 ส่วน totally brought ใช่ไหม to คะ bring it to 4 parts sugar. It's going to เน almost ย look 3 like ส่วน a น้ำตาล 4 Now ส่วน it's นะ totally brought together. It's made this super ใช่ thick เพลงชอบดูเรื่องอาหารนะคะ to beat some air into it. This is about the time you can just go ahead and add your salt. เธอดีใจจัง มีคนดูด้วยแหละชอบไปช่องดูอะไรอย่างงี้มากเลยอะ Just like a really fluffy, easy to work อันนี้ก็เริ่มฟูแล้วเริ่มน่า It's กิน gonna แล้ว also feel like it's beating for a long time. All right, we're getting there. So you can kind of take this แล้ว and ก็ชิม feel ไปห it นึ่ง in your นึกจิบๆไปหนึ่ง fingers. นะ I'm still feeling a little bit of the sugar. We'll keep it going for just a bit longer, but not much at all. So this is a classic American buttercream. เรียบร้อยนะคะ บัตเตอร์ครีมเสร็จแล้ว You could add vanilla. ใส่เวลาก็ได้ You could add booze. You can add ใส่แอลกอฮอล์ได้ก็ได้นะ things ใส่ to แอลกอฮอล์ก็ flavor ได้ it. Today I'm going to add some freeze-dried อัน powdered นี้เป็น strawberry. สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ And that's American buttercream. เสร็จแล้ว This is Swiss meringue buttercream. อันนี้เมอแรง The difference between Swiss meringue and cream cheese or American buttercream is that the base ผม of ไม่ this เข้าแบบนี้แต่ is อะไรแบบถืออ๋อ egg whites and sugar into ไอ a คิชเช่นเอทแบบเนี้ยแม่งโคตรแพงเลย เพลงเคยไปคอยแบบชอบไปส่องๆนิดนึงอ่ะ you know meringue with the fat, the butter. แพงมากของคิชเช่นเอทอะอย่างแพงเลย What is great about แต่ว่า this เกีย is ร์มัน it's เยอะ super มาก stable. แบบคุณทำพาสต้ากับเครื่องคิชเช่นเอทก็ได้อะค่ะ It's also nice and glossy and kind of can get really smooth on a cake, so it is a little fancier. To start เขาบอกว่า this, เมอร์แรง I จะ wanna แฟนซี use กว่าหน่อย some นะ egg คะ whites, ดู a หรูกว่า double หน่อย boiler. I'm going to use the bowl right from the เป็นหมื่น mixer. อะ Pot of บอกเลย boiling น้องเต๊ะ water, add my egg whites, granulated sugar, and I'm just going to mix that up. You want to take this to about 140 degrees. You don't even need a thermometer really for this. You can kind of do it by feel and touch. I can still feel a little bit of sugar, so I'm going to take it a little bit longer. จับแม่งเลย But you can see how it's getting a little frothy and fluffy. This looks great. I'm going to throw this right into the mixer. We are going to use the whisk attachment this time, not the paddle. The slower and more gradual that you bring this to being a หมื่นหนึ่ง stiff meringue, ใช่ it's คิชเช่น going เอ to ทมัน have รา more คาเป็นห structure มื่น 'cause เลย the น้องเต้ bubbles, the เพลง air ส่อง bubbles มา and แล้ air ว pockets are going to be just a little bit smaller บอกเลย and you're ทำขนมเค้กอะใช้ทุนเยอะ So this is getting แต่คนไทยอะ glossy and คนไทยชอบให้ขาย fluffy. It is ถูก going to take a minute to come up to a real full stiff peak, and you also อุ๊ย want ทำ to ไม be เหมื able อนกัน to feel the bottom of the bowl. มันจะมีแต่ในเมืองอะค่ะที่เขาจะกล้าขายแพงในเมืองอะบอกเลย Totally room temperature, not warm at all before you start adding this room temperature butter. Again, we're going to stand here and watch it mix for a long time. It's not quite stiff yet, but it is getting there. นั่งมอง All right. It's stiff, it's glossy, it's beautiful. It is totally room temperature, and I'm going to start adding in the butter piece by ก็ใส่เนยไปทีละติดทีละติด As นะ you คะ can see, it's starting to become ต้องใช้แบบเนยแท้ cloud-like. ใช้ It is โกโก้แท้ essentially the color of the ใช้เน butter. ยแท้ Add a little bit of ไม่ใช้ vanilla เนยเทียม extract อะไร to เงี้ย make super classic vanilla buttercream, and again salt, of course salt. Ah, it smells so good. Just scrape it down, make sure it's all โอ้ย totally น่ากินอ่ะ incorporated. น่ากิน It's so glossy and น่ากิน so มาก beautiful. And that's Swiss meringue buttercream. มาเรามาเริ่มบีบครีมไปดีกว่า One มา exciting and beautiful way to ดูเพลิน finish เลย your cake.
is what we call petal finish. Done with Pedal a ก็คือเหมือน combination เป็น of a กลีบ piping นะคะ bag กลีบ and an offset spatula. It is a little time consuming, but it is incredibly simple. So for this finish, you're going to start by piping. I have a large round tip, and I am going to pipe a line directly up the cake, equal sizes, and then you take your offset spatula and you just drag your spatula through half of the dot, scraping off your spatula in between each one, which is why it is a bit time consuming. And then your next row goes right where you scraped off. ก็ทำอย่างเงี้ยวนไป Try and keep them as close to the same size as possible, all the way around the cake. อย่างชิล You can call this petals or fish scales. Looks so much more impressive than it is difficult. This can be fun with ดูดีแต่ไม่ alternating ยากนะ colors, tonal colors. So the last row is the trickiest one. You kind of just have to sneak this in and hide it. It's never going to be perfect. And that's petals. This is a horizontal texture with a spiral on top. ลุกขึ้น I'm just going to take some American buttercream. ลุกขึ้น And this cake has been crumb coated. ลุกขึ้ I'm น going to slap a little bit on here just to give myself a little more to work with. ลุกขึ้ Buttercream น is a beautiful ทำลุกขึ้น So because we are going to do a texture on the side of this, it doesn't have to be the cleanest. So I'm just going to use the tip of this offset and I'm going to put it right on the side of the cake. And I'm going to just quickly just go straight up the side of the cake, ลุกขึ้น dragging my tip. อันนี้เป็นแบบแนวตั้ง And นะ then you're just going to finish off the top as usual, nice and flat and even. แบบง่ายๆแต่งง่ายๆเลยลุกขึ้นแนวตั้งนะพายุ And then you can do the same exact แล้ว thing, ก็อันนี้ but เป็น just on the ลุก top. ขึ้ So น just go all ลุ the กขึ้ way น around in a spiral ลุกขึ้ on the น top of the cake. And that is a horizontal texture with a spiral on top. เรียบร้อยลุกขึ้นนะ This is vertical. Continuing on with textured buttercreams, again, American buttercream, super easy, classic way is a quick vertical. I'm just going to make sure my spatula is nice and clean, and I'm just going to run my spatula up the side of the cake. Now, it doesn't matter if you get this little lip on the top, we're going to kind of clean it all up at the end. You just go around, and you can probably get 2 or 3 swipes out of it before you have to clean your spatula. Buttercream is so flexible, you can do it multiple times. I mean, if you didn't like the way that this came out, smooth it out again, maybe add a little extra kind of little coat on there, and then just do it again. It can be reworked and worked again. And with this, I like to kind of juxtapose it with this nice smooth top. I think that this texture really leans itself to เปลี่ย simplicity. นนิดนึงให้มันดู simple Like I said, rustic, simple, ง่าย easy. And that's vertical. ๆอ้าว This is diagonal texture. นี่ไม่ texture นะ อันนี้เป็นเหมือนแนว texture อยู่แต่ตอนนี้จะเป็นแนวบีบๆแล้วจะเป็นแบบพวกบีบA diagonal, and I think that the easiest way to do this is to start at the bottom and go diagonally towards you as you kind of turn the table. So we can just kind of go like this. The key to this is trying to keep them all at a similar angle. Again, not being super concerned with the top because we're going to clean that up at the end anyhow. And I think if they're kind of multi-widths and overlapping, looks really great with this. The key is to sort of take it all the way to the top of the cake rather อยาก than ดูเขา having บีบ to อ่ะ stop ไปก็ชอบดูคนแบบบีบครีมอ่ะดูมันเพลิน on มาก the first go around. Just go back around and hit it again. Super simple. And then there we go. And that's diagonal texture. This is swooshes and peaks. So this is a crumb-coated cake. I'm just going to kind of lay on some more buttercream, starting from the top. This cake is cold out of the fridge, which is a great way to อันนี้เค้ก start with เย็นๆเลยนะเพิ่งเย็นออกมาจาก crumb-coated it, stick it in the fridge or even in the freezer if you เพิ่ง have เย็นออกมาจาก space. ตู้เลย Don't want นะคะ this to be in จริงๆก็คือถ้าเค้กตอนที่มันเย็นๆน่ะปาดครีมง่ายที่สุดแหละเพราะว่าเพลงเคยใจร้อนปาดครีมตอนที่มันยังอุ่นๆอยู่ไอ้เหี้ยแม่งละลายหมดเลย because there already is a nice layer of buttercream on this cake, but you do want enough
soft buttercream to be working the texture into. Again, we're going to make sure we build it up above the top level of the cake, giving ourselves a little crown to work off of. I'm just going to start kind of paletting with the end of my spatula. Don't want it to be a regular sort of up and down, just kind of a random paletted sort of up and down swooshing texture all over the cake. You don't want to just use the tip because you'll end up with these lines, which we will use later on. But if you use a little bit farther back on the spatula, you can get these nice, big, wide, swooping palette marks. And that's what we're going for. ตู้เย็นเขาเล็กมากแช่ไม่พอไม่ค่อยแปลกใจตู้เย็นแบบตู้เย็นบ้านอะตู้เย็นบ้านเราอะมันอย่างเล็กเลยไม่พอหรอกยิ่งสายทำเค้กต้องแช่เค้กอะไรเงี้ยใหญ่ๆดีสุดกลับแล้วครับนะที่ข้อหายเดอะปลาแซลมอนนี่เป็นปลาแซลมอนเหรอดีอะอยากเป็นปลาแซลมอนทุกคนเป็นปลานะคะ everyone is fish ก็กลับนะคะน้องปลาทูนี่แบบอาดๆไปเลยหน่อย So just take a step back, make sure that it's staying level, that it's looking straight up and down. Kind of look and see where you need to work it a little bit more. And then you just have to find a point where you decide it's good. This is kind of the classic birthday cake to me, is this rough kind of swooping texture. If you don't have an offset spatula, you can use the back of a big spoon. And it's the same thing, you can either lay it on, take it off, but the back of the spoon will also give you enough control to kind of make this rustic texture. And that is swooshes and peaks. This is waves. Another super simple. มาเปก้าขี้เกียจดูส่วนเวฟแล้วอะมาเปก้าอยากดูที่เขาบีบครีมเลยอะนั่นนะอันนี้เค้กคอมนี่ไพปิ้งอย่าดูไพปิ้งละดูไพปิ้งดีกว่าน้องสาวผมอยากกินทุกวันเลยเค้กวันเกิดนะ This is piping. น่ารักจัง The way to finish a cake after we've got the base coat on is piping, and there are infinite amount of piping tips and ways to pipe and techniques to pipe. I'm going to do just a few simple ways to use the piping bag and pipe the tips to make cakes look beautiful. There are a bunch of different piping bags. I like to use these disposable. This is an 18-inch bag. I've got sort of a standard round tip. This is a 807, so it's about that big around. It's kind of a multi-use workhorse of a tip. So I'm going to cut off a portion of the plastic, probably about that much. Open the bag, drop the tip in, and then just work it to the bottom, like that. There are a couple ways you can fill a bag. I typically just do it in my hand. You want to kind of get your hand in a C form, holding the bag open, keep it open and nice and neat as possible. You want to start filling the piping bag closer down to the tip. You don't want to kind of have too much bag that you're trying to pack the icing into, just to keep it tidy. And then just a rubber spatula, a big one. I like to use. And then this มีแบบนี้อยู่ที่บ้านของคุณแม่นะคะสปาชูล่าแบบที่ปาดแบบเนี้ยแม่งมันทนความร้อนด้วย American buttercream. And take a ไม่เสียดายผมไม่ค่อยชอบกินเนื้อดิบไม่เป็นไรเข้าใจได้ค่ะแต่แบบเพชรชอบกินแซลมอนชอบกินปลาดิบมากเพลงอะอร่อย The buttercream and press it neatly into the bag. เขาสอนเอาครีมเข้าซองนะ Until the bag is filled. So once you've got it filled, all you're gonna do. And then give it a couple twists. หมุนนิดนึง And there you go. We're ready to start piping. คุณใหญ่ก็พร้อมบีบแล้ว This is writing on a cake. นี่เขียน We can't talk about decorating a cake without talking about writing on a cake. It is something that can be pretty tricky, but doesn't have to be. You can do block letters, you can do script. Today I'm using a little bit of a wider tip, just to kind of make it a little more bold and graphic, but you can use anywhere from like a tiny pin dot to you know, เล็กแค่ไหนก็ได้ใหญ่ก็ได้นะ this one's kind of on the larger side. ให้ถึงเป็นหัวบรัชอะ
หัวบรัชใหญ่นะหัวบรัชเล็กนะคะ Always helpful to practice. Oftentimes, I will trace the diameter of the cake out on a piece of parchment paper. ทำขนมฝึกความใจเย็นที่ดีได้เลยนะ ใช่ค่ะเพนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าแบบเพนก็คิดว่าตัวเองเป็นคนใจเย็นแล้วอะแต่พอไปทำเค้กอะมันต้องใจเย็นจริงๆอะแบบใจเย็นใจเย็นสุดๆเลยอะต้องรอแบบเป็นหลายชั่วโมงอะค่ะ And then just sort of, practice a couple times on that. You're not wasting buttercream. You can always scrape it off of the parchment paper and throw it back into your bowl. Again, if you mess it up on the top of the cake, I have done that a million times. You just scrape it off, clean the cake up a little bit, and go for it again. It's really not the end of the world. So I'm going to just do a quick and simple happy birthday. เขียน Happy Birthday นะคะนี่แบบเขียนสคริปต์ดูเพลินจริงเลยแบบนี้สวยงาม Now, if that happens, it's very easy sometimes. It's easier if your cake is cold to slide your little offset, just sort of drag it back. ปรับนิดนึง And you can just kind of, in the end, you're not really even going to see it at all. And then just keep going. เนียนไม่มีใครหรอก You want to use as even pressure as you can. Go as slow as you want. Think about the angle of your letters. You want kind of everything to be on a straight line and nice and tidy. กะพื้นที่ยากอยู่เหมือนกันนะ And if you get a break in it, if there's a bubble in your piping bag, that's okay. Just fill it in. A little dot on your I, across on the T, tuck it in, and there you go. There you go. This is a round tip dot border. นี่เบสิกมาก Keeping with the simplicity theme here, one of my favorite ways to finish a cake ตราบใด is ที่ with ไฟ a นอลมัน round สวย tip. เมคอัพตอนทำขนาดนั้นก็ไม่ผิดจริง เห็นด้วยค่ะ ผมเป็นคนเชื่ออยู่ว่าเนื้อดีเท่ากับพยาธิจริงๆ เพลงกินแซลมอนบ่อยเพลงก็มีกินยาถ่ายพยาธิบ้างนะคะ เหมือนเป็นการป้องกันเฉย Again, and it's just a simple dot ๆ แต่ว่า border. ส่วนใหญ่พวกปลาดิบที่เป็นซูชิเกรดอ่ะเขาจะถูกเหมือนคัดมาแล้วว่าไม่มีพยาธิเป็นกรรมวิธีที่พยาธิไม่สามารถโตได้Goes super well with this vertical texture on the ซึ่ง outside. ปาปิก้าพูดได้ถ้าเรากินในร้านอาหารฟูจิอย่างเงี้ยฟูจิซูชิโร่อย่างเงี้ยที่เขาแบบเป็นคุณภาพจริงๆอะแต่ถ้าแบบตามร้านร้านตามตลาดอย่างเงี้ยเพลงการันตีให้ไม่ได้นะคะ This buttercream, so I'm just gonna give a small dot. ผมจะไม่ป้องกันอะไรเลยอ่ะก็ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ได้ค่ะเพลงแค่กินเหมือนป้องกันแต่เพราะว่ามันกินบ่อยไงแต่ว่าปีนี้เพลงไม่ได้กินนะปีนี้เพลงไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิเพราะเพลงกินไม่ค่อยบ่อย And pull up. The key is to pull up while you're still applying slight pressure and also trying to keep every dot the same size, which can be a little tricky. And if you don't keep it the same size, it's fine. พยายามให้มันเท่ากันให้ Can หมดนะ be คะ slightly อดทนนิดนึง time consuming. My cake decorating style tends to lean towards the grandma, so this definitely fits in with that. สไตล์คุณยายนะคะเขาบอก And that's a round tip dot border. เบสิก This is a star tip shell border. โอ้ยชอบ One of the most classic finishing techniques is a shell border. It's your classic grocery store cake, your local bakery, เป็น and it's แบ super บ simple. เบ I สิก have เลยนะคะ that เห็นได้ smaller ตามร้านขายเค้กทั่วไป and I'm going to just do a simple shell border. So you kind of เพลงอะชอบแต่งเค้กแบบเนี้ยสมัยใหม่อะจะไม่ค่อยแต่งเค้กแบบนี้แล้วจะไม่ค่อยมีขอบแบบนี้แล้ว เพลงอะชอบ all the way around, just trying to keep it สมัยเนี้ยคือคนเขาจะแค่แบบเป็นแค่เค้กร้อนๆเลยค่ะแบบเค้กแล้วก็เป็นแบบเป็นครีมร้อนๆแล้วก็เอาตัวอักษรเอาของนี้มาแปะจะไม่ค่อยเป็นแบบประดับขอบอย่างนี้แหละเพราะว่าแบบแบบบางคนมันไม่ได้ชอบกินครีมอะมันเลี่ยนอะas possible. Both even in how ไม่รู้ที่เป็นอะไรไม่รู้แต่กินของดูคนทำของหวานเพลงไม่ค่อยหิวอะถ้าเป็นของขาวอะหิว I really feel like you can put whatever combo you want together. I don't think I've ever done this combination before, but it looks good together, or it's whatever you want to do. And that's a star tip shell border. This is a round tip cupcake. Another vital skill is how to ice a cupcake, and there are many ways of icing a cupcake. This is a sort of classic way of icing a cupcake, simple, clean. I'm going to use a round tip and a small offset. So in order to do this, you just take your cupcake, take your large round tip right in the center, and put a big dollop
right there. Take your small offset, แล้วก็ปาด push it into the center, and swoop it around. ในเบสิกครับ And again, just a big dollop, and then a swoosh with your spatula. Nice and clean and tidy, classic cupcake. And that is a round tip cupcake. อันนี้เบสิกมากเบสิกมากอันนี้เห็นบ่อยนะ Another great classic way to ice a cupcake is a large star tip. This is a สตาร์ทิปก็คือเหมือนเป็นไอหัวบีบที่มันทรงดาวอะเป็นรูปดาว bakeries I've worked at. It is Basic. super simple, very classic. You just take your large star right in the center, and then just go around and finish off with a little drag of a tail. ดูเพลินมากเลย Something clean and simple, ง่าย and it's the right amount of icing on a cupcake. And that is a large star cupcake. เบสิก This is a small star อัน cupcake. นี้สตาร์จิ๋วนะ One ดาวจิ๋ว easy, quick, and fun technique to use is อันนี้เป็น just หัว small little เป็นหัว dollop. ดาวที่เล็กลงมาหน่อยหรือจากอันนั้นเล็กลงมาจากอันนั้นนิดนึงมั้งไอติงไม่แน่ใจ The teeth on this star are smaller. You can หน้า just ไซส์เดียว do หน้าไซส์เดียวกันแหละ little แต่แค่ dollops, ทำแบบนี้เอา kind of เป็นแบบเหมือนเป็น random. ครีมจุดๆน้อยๆนะดาวบุ๊บ Some people try and make this look like little cactuses. บางคนบอกชอบทำเหมือนเป็นกระบองเพชรนะคะ I'll try and not pile too much buttercream on a cupcake. I think that you really need the right cake to buttercream ratio, and that is a small star ซิมเปิล cupcake. มากอยากกินอ่ะอยากจะแบบ This is a petal tip and ribbon tip. Two other classic tips. I've got an open อัน petal นี้ tip เป็นแบบ and หัวแบน a นะคะ ribbon tip here that's got some teeth. It'll be หัวแบน interesting to kind of have them side by side. We've got a bunch of different things you can do with these, but one of my favorite things to do is with this petal tip is a little bit wider at one side and pointed at the top, kind of teardrop shape. When I'm going to pipe this sort of ruffle or อันนี้ ruffly เขา ribbon technique, put the thicker part on the bottom. You could do this horizontally on the side of a cake. You could do this on the top of a cake. It's kind of versatile. This is also อันนี้ the จะใส่ same ไว้ tip ข้าง that เค้ก you หรือว่าบน would เค้ก use ก็ to ได้ make อะไรอย่างนี้ buttercream flour. ว่าอยากกลับไปเล่นเค้กออฟเลยว่ะ So กลับไปเล่นเค้กออฟเลยว่ะ I'm going to show you a little ruffle technique. Starting kind of just going like that, a nice even อันนี้ basic texture, even pressure rather. And this can be, you can do it kind of like tighter, wider, really handy. ทำไงก็ได้ Similarly, with this อันนี้ ribbon หัว tip, เล็ก you ลง can มาห do น่อย the exact same technique, just totally different look. So this, I'm going to do the same thing, but ดู it's เพลิน got มากเลยอะ teeth, and you can do it as tight as you want. You can kind of space it out to make a bigger zigzag. You can also lay this one flat. You can kind of get a nice even pull. Or you can do a similar technique to the shell. ก็ได้ Lots of different options with หลาก these. หลายนะคะ Another great technique with this little ribbon is you can do a basket weave texture. So alternating, you're just going to do อันนี้เหมือนเป็นเหมือนไอ้นี่นะ every other ตะกร้าสารนะคะ basket, เป็น and then หัว across. เจียข้ามกันก็เป็นแบบเหมือนทรงตะกร้า and นะคะ then ปุ๊บ just a little เนี่ย woven texture. เป็น There ทรงเหมือน are ตะกร้าสาร an infinite number of tips. You can use them in any number of techniques. These are just a few ก็ easy, มือต้อง simple นิ่งอยู่ค่ะ processes. ต้องแข็งแรงนะคะ And that's ต้องทำบ่อย a petal tip and ๆเขา ribbon พูด tip. ประมาณว่าแบบคุณจะหาเวลาหัดก็ได้ หัดกับแบบกระดาษอบทั่วไปก็ได้แล้วแบบคุณก็แค่ปาดมันออกแล้วก็เอาไปใส่ถ้วยเหมือนเดิมนะคะ มันแบบผิดถูกไม่เป็นไรนะ And that's how you frost every cake. เนี่ยหมดแล้ว Of course, this isn't every way you can อันนี้ ice ไม่ a ใช่ cake, but this is a real great อันนี้ไม่ใช่ kind ทุ of ก basic, อันนี้ไม่ใช่ทุกอย่าง classic, useful มันมีวิธีอีกเป็น108,000 นะคะ เพราะว่าคนมันคิดค้นเรื่องใหม่ตลอดเวลา set of techniques that I think are fun and easy and a great base of skills to have. These are hopefully encouraging and เขา not บอกว่าหวัง intimidating. ว่าคุณจะมีกำลังใจในการทำไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะคะโอเค นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูขนมปังอีกรอบ ดูเพลินมาก เดี๋ยวพาไปดูขนมปังให้ดูขนมปัง นี่ bread 30 นาทีเหมือนกัน มึงต้องนิ่งระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็อย่าโลกตอนทำผิด จริงๆโลกก็แก้ใหม่ได้นะคะ bread ขนมปังทั้งหมด 23 ชนิด
มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกล้าดูแล้วสนุกว่ะมีความสุข I'm Peter Endres, head baker of Runner and Stone, and I'm here to show you how to shape every bread. It's a really common shape. You're going to see it in every bakery. Boule means ball in French. The first step of this is going to be pulling all the sides of the dough in towards the center, kind of creating like a little package or a little dumpling shape. ตอนคิดอยู่ว่าเพลงอาจจะไปแล้วดีไหมเพราะว่าเพลงเริ่มจะวูบแล้วเริ่มว่าเดี๋ยวว่าจะหนีไปนั่งวาดรูปแต่เดี๋ยวว่าเพลงส่งคลิปให้น้องเตะดูอีกทีนึงนะเพลงขอเปลี่ยนใจนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเพลงว่าเพลงจะไปแล้วเพราะมันเริ่มดึกแล้วมันเริ่มจะมันเริ่มจะนี่แหละมันเริ่มจะ5 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเพลงขอตัวไปก่อนแหละก็ขอบคุณสาวกที่รักของปาปิก้าทุกคนนะคะที่มานั่งดูคลิปขนมของกินกับปาปิก้าจนถึงเวลาตอนนี้นะคะก็อาทิตย์นี้เหมือนชิวๆเนาะอาทิตย์นี้ชิวๆนะร้องเพลงนั่งกินดูคลิปนู่นนี่นั่นนะคะแต่เดี๋ยวคิดว่าอาทิตย์หน้าจะมีเล่นเกมมีอะไรมากขึ้นโอเคไหมฝันดีนะคะน้องปะทูนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยกันนะก็ขอบคุณน้องเต๊ะน้องมิวแล้วก็ทุกคนที่ยังอยู่กันนะคะรู้แหละว่าไม่ได้มีเยอะแยะหรอกก็มีคนดูอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะไว้เจอกันครั้งหน้านะคะน้องนิวเดี๋ยวปาปิก้าขอตัวไปก่อนและก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนในวันพรุ่งนี้ด้วยเนาะโอเคไหมแล้วก่อนนะคะคนเมกชาขอบคุณที่ว่าหากันนะโอเคเปล่าเดี๋ยวที่หน้าเจอกันโอเคไหมปาปิก้าจะรอทุกคนอยู่เสมอนะคะนะไว้เจอกันเดี๋ยวปาปิก้าขอตัวไปก่อนแหละนี่ขอตัวไปก่อนนะคะสาวกที่น่ารักของปาปิก้าทุกคนบ๊ายบายผู้จัดการทีนี้โอ้ยเราดูไม่ไหวแล้วว้า